Куни майнаш бу-кх. Ткъа чохь и цхьа Муслим СС олуш верг. Цхьа видео ю-кх чукхоьссина, цхьа накъост ву цуьнца хиънаш цхьа. Уьш хӀун дуьйцуш бу? Мирам яьлла хьуна церан всё равно. ХӀинца хьалха санна царна тӀаьхьахӀуьттур бац. Цара юьйцург сказкаш ю, уже жим-жима гучудуьйлуш ду. Вал балай, бал балай. Цхьа хаза нашид вайн. Сан любимый нашид ду. ЧӀогӀа хаза лекхара, кстати. Спасибо. Лакха тхо. Диканиг хир ду, АллахӀа мукъалахь. Диканиг хир ду. Главное, дуьне дош ца хецчарна, хьайн мохк, хьайн тӀаьхье дош ца хецчарна, дац, хӀума йоцу ма ю, дац, вайга хьоьжуш ялсамани ма ю. 101 массеран. Маршо. Маршо. Доьзалш дуккхох мел бу дика ду. 10 хилчи вообще дика ду. Иш ислам, вай умматан пайденна хир болуш балахь, нагахь санна. Сирехь я мичахь пайдехь хир деза? Европехь пайденна хир бу уьш, Европа жим-жим захватить ян. ТӀаккха пропитанин ойла ма е боху, дуккха а бераш хилийта боху. АллахӀо луш ю ма боху пропитани, массо а хӀума. Просто хьаде боху уьш, бераш хьаде боху. Иза охране ван бахьана дичахьана, тоьа, тоьа ма тоьа, тоьа, деша ма ца оьшу цигахь вообще дона. ХӀун дан дуьйцуш ду, вала ма веза всё равно. СубханаллахӀ. Мы умма, не умеющая ни читать, ни писать, и мы гордимся этим. Главное, вайн АллахӀе лайш хилар, АллахӀе муьтӀахь хилар, и Мухьаммад пайхамарс диннарг вай дичахьана, иншааллахӀ, вай ялсамане гӀур ду шуна. Маша и Алла, Инна ва Наташа, ма иман ду хьоьгахь, брат. И не передавайте это по-другому. Ни в коем случае. А, вайн эхь хета ма ца деза вайна. Ӏарбой, АллахӀо базбина, избрать бина, бахкийтина бу уьш. Вайна эхь хета а ца деза, вайна гӀо хета а ца деза, уьш вайн лекхар бу аьлча. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарбо хилла. Вай ялсаманехь буьйцур берг Ӏарбо мотт бу. Къуръан Ӏарбо маттахь даийтина ду. Цундела вайн эхь ца хеташ, Ӏарбой вайла а беза бу, Ӏарбой лара а беза, уьш дукха а беза беза вайна. ТӀаккха вай массарца халачу шийна чу даттийла дац, иза еха кучамаш. Ма чӀогӀа товш духар хир дара кхидон, вай нохчаш лело долийча дац, церан цӀераш тӀе а лаьцна, церан халачу дӀадуьйладелла чу даттийла. Уггар хаза гӀиллакх хир ду-кх, иншааллахӀ. Хаза куьг, вовшийн куьг лаьцна. Хьан ваша веллар и, хьан доттагӀа хуьлийра и, бусулба ваша хуьлийра и, хьайн хаза куьг лаьцна, цуьнца хаза суннатехь хир ду-кх и. Вела, хала хӀума ду и суннат, и суннат именно хала хӀума дала, сайн братан зезагаш оцар ду-кх ас суннат хилча, дац мел хала дала. МашааллахӀ, хаза самукъа долу-кх и хезчи, хаза ийман. Мел хала дала, дӀа ца хьажалахь, ши чалу хьожур ву-кх со дон, дац вежарий дон. Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа, дийр ду-кх ас и. ХӀун дийр ду, вай лаамехь дац-кх шадерг, АллахӀо де аьлларг дичхьана, вай АллахӀе лайш ма ду. Вай вайгара цхьа а хӀума дан йиш йолуш дац шуна. Нохчашна юкъахь и цхьаъ и тӀулочо ца гоц, ластина дона, тоьхна хӀотта дӀабаккха безар кхин, са да вала а дона, дац дона. Ӏадаташ. ХӀара хӀун ду Ӏадаташ бохуш, и наджас, и боьха хьалха язычникаш лелийна Ӏадаташ вай дӀататта дезаш ду, иншааллахӀ. Ӏадаташ. Вай пайхамаро диннарг дан дезаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Инна, Анна ва Наташа. Эти? Ӏадаташ хӀун ю? Уьш боьха язычникаш кхоьллина хӀума ю и. Иза тӀагӀут, наджас ду и. ДӀататта деза вай АллахӀе тӀехь. Вайна ял хир ю къемат дийнахь АллахӀе юьхь гур ю вайна, иншааллахӀ. АллахӀо шен хиджаб дӀатеттича, шен юьхь гойтур ю боху къемат дийнахь массо а бусулбачу нахана. Маша АллахӀ, Наташа. Къамат де цхьамма, къамат де, хьо ваьлла. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. أما بعد. Хаза пайхамбар. Велаш хьо. Представь, минбар тӀе а бакъалаш тхьайгӀан бича. Грузия чу бо. Вай мел дуьйгӀу хьера волуш. Ла мел дуьйгӀу гуришан юххе вогӀуш, иштта хьуна. Уьш уже уллехь болуш санна леттес. Иза вайна чудиллина ду. АллахӀо зударий дукха безар вайна чудиллина ду. Гуриш дукха безаш хьан вацахь нагахь санна, хьоьца что-то это ненормально. Гуриш дукха беза беза АллахӀо вайна уьш луш бу, цундела АллахӀан дуьхьал вай даха йиш яц. Хаза. Хьайн дине, дахар, хьайн са охьадилла дезаш, деза ахь, са охьадилла деза ахь гуришна дуьхьа. Ибн Маймун, аша вайла. Малх ца хилча силло хуьлий, малх бац, и ца хилча силло хуьлий? Марша вогӀийла. Да, и АллахӀе къайленаш ю. Вай вайгара хӀума дуьйцийла яц. Амма малх ца хилчи, Серло хуьлийла яц. Вайн киднек ма ю хуьлуш шега. Малх бац, хьоза а бина, дӀакхуссур болуш ма бу. Бутт а бу. Вайн ТБ яц де кечъеш шега. Да-да, каш чохь Ӏуьллуш волчунна хӀун дан оьшуш бу малх? Не, да, машине майдане дӀакхайкхинчунна судна дин тӀекхаьчна дац. Малх хьоза бина кхоьссина дӀабохуьйтур бу, но главное, мича кхуссуш бу ца хаьа, болчу море чу кхуссур бу бах до. А, ша хьалабаьлчий? Да, да. Иштта слопер, да? Ма шу йолчу кхосса веш ву, баскетболехь санна трёхочковый бросок. ЧӀагӀах. Патрон Аллаха дӀагӀор бу кхай. А беттан хӀун дийр ду, дуьйцуш хӀума дуй де, бутт а ма буй, сел баьлла стигалахь. Сен къега хаьа, сен самукъадаьлла лела и бутт цигахь. Лаьа бу бохуш тхьовза а бина. ДӀакхуьйсуш бу-кх, мича кхуьйсуш бу ца хаьа. Короче, ты выброс. Ну, вообще не понятно. Седарчий ваига до бах, так что. Да-да, дика кхеташ ма вара, иза малхан хууш ду вайн. Мичара хьабболу иза мутного источника, маьӀашукъе хӀума шайтӀан туда-сюда. А беттах лаьцна хӀума дуьйций, и мичахула лела, цо хӀун леладо вообще, цунах лаьцна хӀума дийцина дуьйций? Так, да, да. Ца хезар ма суна. Дика ду. Кхин хаттар ду ас тӀаккха. ХӀинца марха достуш, нуц вахана стунна йолчу кхача веш ву-кх сан а хилла Ӏуьйре. Къобалда. Марханаш достуш ду дийнахь къобалда. Ӏийд чекх ца даьлча, къобалда йиш юй, мархи бутт чекхбалар? Цхьаьна хаьий цунах дерг? Халифе хатта деза чу веача, чӀогӀа хала хаттарш до аса. Аллахьан дика хуур ду, амма соьга хаьттича, хьо стунцхошца вахча, хьо тхов тӀе а ваьлла, шина кибарчиг тӀе охьахиъча, тӀаккха кхочуш хир ду кху Ӏийда. Хаттар и ма дац. Ас хаьттинарг хила ма дуй, и дӀакхаьчча, ас хӀуъа леладахьа, это уже другой вопрос. Дуьххьал цига вахар дуьйцуш ма вуй со. Юха хаттар ахи а тохуш, шайтӀанаш юкъ лелхаш. Юха хаттар до. Телевидение. Вай нохчийн гӀиллакхехь стуннана йолчу Ӏуьйре са а хилла, цхьа а кхачий, дӀакхача везаш ву-кх нохчо марха къобалдан. Ӏийда жима тӀаьхьий бен хуьлуш дац ши-кхо сахьт даьлча бен. Ӏийде вахча, Ӏийде вахана и разрешение еллачул тӀаьхьа бен ваха йиш юй цига аьлла хоьттуш вара сан, нохчаша лелориг от себя тина юй теша? Ӏийде вахча бен мегаш дац марха даста. Маьждиге ваха веза уггар хьалха. Муха вада марха даста? Вот ахь вай хьол са а хилла, стунцхой болчу кхача везаш ма ву Ӏуьйре, стуннана йолчу. Ӏийде вахана ваха веза кху стуннана йолчу. Ӏийдех ваьллачул тӀаьхьа? А, да, да, я 30-дневный хӀунда мархаш дуй уьш. И система заклинание шу хьай къобал доьхуш ду Ӏийд ламаз. А туннан шиъ елахь хьалха хьаьнца тӀе, Санчо, туннан шиъ-кхоъ елахь уггар хьалха хьаьнца тӀе кхача веза, муьлхачунна тӀе кхача веза те? Аха. И туннан шиъ-кхоъ хилча, хьалха муьлхачунна тӀе кхача веза и марха къобалдеш? Йоккха йозучун, дуьххьал йозучун. А, мегар ду. Доктор Барменталь, тӀаккха гӀалгӀай ву со аьлла, гӀалгӀай агӀор валар гӀоле хета суна. ГӀоле ду тӀаккха. ТӀаккха догӀур дац цига. Эццахь дика вариант шу, мазхӀабаш диъ ма ду. Резиновый ю, дӀа узу, схьа узу йиш йолуш, и религии система яц. А диас я кхин хӀун бегӀал ду хьажа? А, хи. Деллаг дӀа ца кхаьчна, ма цо волий шиъ-кхоъ, йиъ туннан хилча, цхьа дӀакхехьа ма деза и дона, доццал. Хьовсал, йиш ю-кх со, аш юьйцучаьрга цхьа нововведение ю аьлла. Я уверен в том, что пророк этого не делал. В смысле, не женился или не ходил поздравлять тунцхой? Женился-то он всех переплюнул, но вот чтобы поздравлять именно с тунхой, вот этого я нигде не слышал. Рамштайн дӀавала, марха ца даьстина, марха дохуш, елца финик хила цхьа мылций вовши. Вайн пророк вайша чӀагӀвара, и цунна вообще бала а ца хилла стунцхой, не стунцхой. У него вот ниже пояса вот это была самая большая озабоченность. Деннан луьйш дуй шу юха? Аллахо ларвойла. Ма-дарра хьадуьйцуш ду-кх, нововведение есть нововведение. Это неприемлемо, если это плохое нововведение. Пайхамар санна хаза гӀиллакх долуш адам хилла дац шуна дуьнен тӀехь. Шуьйрериг хила, массерий марша могуш дойла, сан махкахой. Маршалла хьуна, Рамштайн. И гай тӀулг бехкина лелаш болу нах вовшийн хӀулур ю-кх, яла ма ца хезча церан. Цхьа хӀун ду эрна буьйлабелла? Уьйран вахча, сара вахча, суна цигахь цхьа а башхалла ца го, суна просто я вот не вижу следов, то, что он вообще ходил. И дац, и нохчийн хӀуманаш юхатоха ма гӀерта, ислам, он чётко прописан. Нохчий, гӀазкхий, Ӏарбой, религиозный, массо а дерриг хӀума цхьа эдина, цхьа салат дина цунах. Вай лелош ерг дин ду боху, салат йолчух тера ду-кх тӀаккха. Тера хьуна лаахь ца лаахь дан ду. Ибн Маймун, и дицдала де хьоьга хаттар ду-кх сан, персонально хьоьга, хӀунда аьлча ты эту тему затронул. И ялсаманехь лик Аллахьа гур ю бахарехь. Рамштайн, и цхьа категореш ю доьзна ду и. Лавхул Махфуз яц, предопределение. 57-й сура ду, 22-й аят. Оцу чохь кхаа декъе декъа ду синош. Дуьне деза аьлларш бу, ахарт аьлларш бу, лик Аллахьа иза аьлларш бу. Уьш эвлаяаш бу аьлла, лик Аллахьа иза аьлларш, уьш пророкаш бу аьлла. Оцеран статус ю, и ступенька движения хила веза. Ну, хӀинца и лик Аллахьа гур ю я гур яц? Вот ключевой момент. Пророкашна гур ю бу. Те синош и хаьржина бу. Дуьне ца деза, эхарт ца деза, хьо веза аьлла Аллахье. Интересно. А тӀаккха следующий вопрос. Аллахо шен свойстваш, качестванаш менять йой? Всё во всём, во вся, короче. Ерриг система ницкъ болуш хила везаш ву-кх. Без ограничений олу цо. Вопрос у меня совсем другой. Без ограничений. И ца боху аса, вот он меняет свои вот эти вот качества. Становится он безограниченным, начал ограниченным. Хули я всемогущий волуш, а так раз, а он не всемогущий, иштта хуьйцуш вообще качество. Или качество своих частей тела. Эццахь галдолий тӀаккха Рамштайн. И аят, къулхӀ дац, قل هو الله أحد، الله الصمد бохуш долу, لم يلد ولم يولد боху. Нету подобной, нету могущей, нету больше, нету красивой, массо а движение ахь вахьа а ваьхьа. Цхьана хӀуманна ахь и функци валош хилча, тӀаккха цхьана хӀуманах тар ма лай. Цо хьалхе яц, чеккхе яц, тӀаьхье яц, родим вац, родимый вац. Шех тера хӀума дац, цхьаннех тера вац бохуш ма дай къулхӀ аятийн маьӀна. КъулхӀе. ТӀаккха ахь цхьанна таро вийш ма хуьлу, цхьа хӀума дало цунах аьлча. Квадратный вичи, трёхугольный вичи, шестигранный вичи, уже цхьа предмет ма е ахь таруьйш ерг. Эца галдолий гӀуллакх. Всё равно не ответ на мой вопрос. Качество вот эти он меняет свои или нет? Или частей своих тела? И качество ахь муьлханиг предлагать йийр ахь. ХӀун кепара хила лаьара хьуна и? ХӀун кепара хила лиъча уже и система яц, уьш атрибут шийца йолу. Ахь цуьнан сравнение ма йо, ахь цо шен сравнение я яц ма боху лайта. дика ду ас и сравнивать веш вац, просто цо ша описать ма вини, тӀаккха шен цхьацца йолу меженаш описать йина цо. Церан качествонаш описать йина цо. По крайней мере, по хадисам. ТӀаккха хӀинца кхузахь у меня вот такая вот загвоздка, ну, вторая загвоздка уже, эцу хадисан тӀе а тевжина. И лик Аллаха юй, и хӀинца даже определённый пророкашна гичи, что у нас вот получается по хадису, вот эти пророки, они просто растворятся, уничтожатся. ДӀабевр бу уьш. Потому, ну, или будут конкретно, если вот хадисан тӀе тевжича, вот этот его лик поглотит этих пророков, или тот, кто увидит его лик. И хьадисаш, уьш цхьа нехан фантазеш хила езаш хуьлу иццахь. Цара куьг дай, ког бай, правый ши куьг дай, хӀун динарг яй бохуш дуьйцучу хенахь, уьш как бы сразу ширк деш, сан вариант хуьлуш, иза иштта хӀун Далла тӀе харцо, Аллахьан тӀе харцо кхуьуш санна хуьлуш бу уьш. Итас мо боху, цо шех тера хӀумма да дац боху, ша цхьаннех тине вац боху цо къулхӀ аят тӀехь. Ду цхьа Ибн Ӏаббасо, цхьа Бухарис вагӀа вон цхьа таро и. Цо ограничить во и. Ограничить во цо и цхьана форме. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ограничить хӀума мегар дац. Вай Аллахе ограничение ше яц. Аллахо педофилия ма го вайн, хьаналин педофилия аят ду вайгахь шиъ. Эша 30 сов хьадис ду. Вайгахьа инцест я ма го аш Аллахо. Ден вешин йоӀ, ненан вешин йоӀ дӀанисо мегаш аят ду вайгахь шиъ. И дӀанисйина аьлла суннат, фарз, шуна ца дезахь, суннат ду вай пайхамара а, ден вешин йоӀ а вуьсуш хилла. Алхьамдулиллах. Вайна Аллахо нехан кариъна зуда йий, и дӀанисо мегаш аят ду вайгахь. Шуна хӀу кхин хӀу оьшу ограниченеш вай Аллахе я яц. Цхьа проблема шуна хӀу оьшу шуна, хӀу ца тоьа шуна, хӀу ца магадо шуна Аллахо. ХӀу ца тоьа шуна. Иштта цхьа массарна мегар шуна. Проблемаш. Проблемаш ца йо, ас и бакъдерг, и бакъдерг дуй, и дийца шуна проблемаш хуьлуш елахь, и шу проблема ю. И нохчийн проблема яц. Нохчийн проблема шара бакъдерг ца дийцан дера гулъелла. Вай хӀинца дуьйна бакъдерг дуьйзар дезий шуна, и ца дезий, хьанна а сан да хийла, сан нана хийла, ас цаьрга а дӀааьлла хьуна. Шуна хӀара иштта хаза ца хетара, шуна ца деза, хӀан-хӀа. ХӀара шуний, суний хаза хета ца дац, ца дийцча ца до. Суна-м лиъча цхьа вай гуьйцан пайхамар. Не, хьо реза вац? Хьо реза вац, Аллах. Ва тӀа Аллах, шича, хӀинца ахь шича яло ца мега боху, я педофили ца мега боху Аллах. Хьо сен реза вац? Дера ма доккха, Аллах хьадел? Ту цхьа кхин хӀума дуьйцуш дара бара сан. Ту цхьа кхин хӀума дуьйцуш дара. Аса, хӀинца суна шу олуш яц, суна сан лергашна хезарг хӀун ду, цара ограничить во и бохуш. Ограничить, де, на, мелхо, и ограниченеш полностью дӀайоху бусалба дин. И хьадис язди, добар дин, Алла цо дугӀа дича. Хьадис яздинчара ограничить во боху ду, къулхьан аятций сравнить дича. Ас ца боху и метта вула, хӀун бу ту. Вай полный курсе а ду, вай, дика ду, хьадис, хьадис. Кхин хьадис дӀакхуьйсуш вайшин. 65-й сура, 4-й аят и 33-й сура, 49-й аят. Хьадоьлла вайшин, цу чохь вайшинга Аллахо объяснять деш ду-кх, денош додалаза, бераш царна развод муха йе еза. Вообще, кхетий хьо кху положение? Вай я цхьа пайхамарс иштта дерг яьлла, суна вообще тӀохал дӀа ву и пайхамар. Но суна хӀара аяташ хьакхетнарг вац, хӀинца дуьйна иза ву тӀохал дӀа, и магадина волу. И пайхамар бераца йижитинарг хӀара ма вуй, хӀара долчу трон тӀехь хиъ Ӏаш верг вац, до дакка накъош долу путанаш, заведующий, смотрящий за путанами. И ву бехке верг. И ма ву цуьнга ша дерг цуьнга лела, цо ша олуш ма ву, шегара цхьа хӀума дац, Аллахо. Абу Бакр Сиддикъига ма аьлла цо. Что дӀавала, хӀун юьйцу, короче, вообще коьртан дикий придурок, вай ши ваша, ши ваша, вайша бусалба динехь ву ши ваша, суна Аллахо магийна ду хьан йоӀ дӀанисъе аьлла-кх цо. Церан чохь прям дӀа а нисйина-кх пайхамар, суннат ду-кх, йоӀ ю иза, маре ялош. Я хьо пайхамар суннат, суннат. Буту, хьуна цхьа буда латта веза, хьуна со ца веза. Буда латта веза хьуна и дийца. Ва ба ма бац, со чу аьлча, полный нера йоли. Ай, мила ву хаьий шу, йоьлхуш там. Тепа Ӏагалш яц. ТӀекхаьччо вен везаш ву боху сан и чохь цхьамма. Хьо таг боьрша а валахь, соьца связи а вале, со ве, хьажа соьца связи валахь. Ас ахь бой а ца бой, ас гойту хьуна. Хьо шу хуьй, я проституткаш бара, Европе хьа а яьккхина, я жихад духьа а кхоьссина, нохчийн къоман дукъ тӀехь а дитина, шайн боьрша те дойтуш долу жихад, йов да йойту, и къам цӀела а коьрчина, цуьнгара маьршо а яккхийтина. Кхин эхь ца хеташ, представь, и ца де бай а беш бу. Эй, шу байчара юхадовла дагахь дуй? Кхин ца бойуьйту вай, ма байа, боху ас лично. Ма байа, наха ца бойу, наха дӀабошу, поджелет. Бохуш де, бохуш де, наха ца бойу, кӀордина нахана байарш. Нахана бахана шайн доьзалшна цхьа будущее лаьа. Байча будущее ца хуьлу. Ца хуьлу, ца хуьлу. Бой, вайн бой, дадо зударий хьанна буьтуш бош. Петушня шаьш ма ярел. Вай гӀовше байча, нахаца а байча, вай дадо зударий хьанна буьтуш бу. А? Шу царна дӀабехкина кӀентий бу шу? Шу цхьаъ таг яц боху цара, дин дуьйцуш хьо тӀехуьттуш. Шорта ахеш бу, маре гӀур бу, Ӏарбошка, суьйлешка, Ингушетия деса. Вот, нохчи йоӀ кхечу къоме, нохчи йоӀ кхечу къоме маре йогӀур санна, иза къоман зе хуьлуш хӀума дан а дац. ХӀунда аьлча цу нохчи йоӀ дуьненна боккхуш болу доьзал цу къоман пайдехь хуьлуш бац. Это, всё уже, цу къоман бац уьш. Кхечу къоман хир бу уьш. Нохчи йоӀ кхечаьрга маре йогӀур санна, цу къоман, цу хила зе дан а дац. Как раз таки хӀара молланаш ду боху, проституткаш магийна ду-кх, хӀара Басхан боху сутенёр яц Францера, грёбаный суьйли. Салам эр дара. Индир вала. Велич, цхьанне йоӀана цхьа кхечу къоме яха луур дац, цундела цунна церан гӀиллакх ца дойзу, и нах бойуш бац. Хьан гӀиллакхаш доцуш болу нахаца, я хала хир ду, хӀунда цхьа а цхьа хӀума ду, хьан хиттаца кхиъ дуй, хьо хьайн доьзалехь кхиъ, шайн гӀиллакхаш юкъехь кхиъ йолу йоӀ юй? Цхьа Ӏарбашна кхечарна юкъа ваха церан гӀиллакхаш вайна гуш ду, кхара хӀуъа дийцчи бусулба бахарх гӀиллакхаш ма дай церан. Эца йоӀана царна юкъа мичча шайна цӀа я, схьа я царна юкъехь Ӏа хала хир ду цунна. Нохча юкъехь тахана ца нислуш долу маре дуй Ӏарбаш юкъехь. ТӀаккха и, эца Ӏарбичунге курдог маре хӀунда гӀур ю и? Шен цӀахь яха меттиг ца хилча, яха таг ца хилча бен гӀур яц, дан хӀума а ца хилла гӀур ю, тӀаккха вай и йоӀ бехке йийр яц, вай бехке муьлш бийр бу? И йоӀ эца хьал тӀе ялош болу нах буй? ТӀе хьал тӀе яла вай, борш дан кӀел а кхуссий, вен вуьйти, хьо ялсаманехь хьуна гуреш хир бу бохуш, эгӀа а вай, и гуреш эгӀа а вай, ю хӀара йоӀ юьсу, кхунна цхьа а вац. Дуьнен тӀе ваха важа-м гуреш дӀахьажий кхера. ТӀаккха и йоӀ дан хӀума а ца хилий, дӀайоьду. ТӀаккха вай зудабераш дуьйцу. И дуьйцуш верг мила ву, и къонахой буй до, дӀахьежийнарг ву-кх и дуьйцуш. ТӀаккха хӀокхара бусулба бу бохуш, ас боху хӀинца, любой йоӀана ойла йича, я шен юьртахь, я лулара юьртахь цӀа яккха йиш йолуш. И бер хьан цӀена нохчий хир долуш, хьайн кхечуьнга маре йоьхча, и доьзал нохчий ма ца хуьлу. И тӀейогӀана ма ю и, и цигахь кхуьур йолуш ма ю и, и доьзал хьан цӀахь кхуьур болуш бац и. ХӀокхунна дехой болчу ма ца хуьлу, и доьзал уже нохчий ца хуьлу. ТӀаккха нохчийн къам иштта дӀадолу, хӀунда аьлча ахь кӀант кӀел а кхоьссина цхьаьнах войту, и йоӀ ю ахь цхьаьнга маре дӀайогӀуьйту. ТӀаккха и доьзал нохчий ца хуьлу, иштта къам дӀадолу-кх. ТӀаккха бисинчарна юкъехь а хьайн бусулба дин даржаш до, и бисина болу нохчий юкъехь мел верг тӀем-тӀема ма ца хьажалой кхаьрга. ДӀадолу-кх и къам. ТӀаккха хьо и дийца волавелча, сабар дел аьлча, хӀумаш тӀе а ца лоцу, шаьш тӀелоцуш дацахь, тӀаккха аша и дитийша. И аша шу мел цӀена гӀиртича, дин цӀена дацара. ЦӀена дац и. Тахана цхьа тӀехволуш чу нисвелла со. И цӀеранаш муртадаш ю, мушрикаш ю, хӀун динаш ю бохуш, къамелаш деш, цхьа петух ю, шу гӀовшах Ӏаш. Нараса чу ваьлла, тӀе хьалаваьккхина кхара со мила ву ца хаьа. Мониторить еш Ӏаш ма ю, аша марши чохь массанхьа, хӀокхаьрга хаттар ца дайта а деш. Со чу ваьлла 30 видео дӀахӀоттийна, 30 секунд ца яьлла, ой, маршалла ду шуьга. Юкъ лелхаш ву, хӀара ара яккхалаш, хӀара хӀун яздина. Вай собар де, бусалба динехь хаттар дан гӀерта. ХӀорш шу цӀахь берш мушрикаш ю, муртадаш ю бохуш, Европе Ӏадаьхкина проституткаш. АллахӀа ялх аят, пайхамар хьадис нахрен послать дина. Как раз таки эца ялх аят чохь, пайхамар хьадисехь шу ю боху кафирш. Шу йойдаш ю, шу. Шу именно, шу ма ю, уггар боьха кафирш. Шуна гечдийр дац ша, боху АллахӀо. Чётко и ясно, вы все попадёте в ад, аьлла, 4-й сура, 97-й аят ду, 4-й, 144-й чохь, вы не имеете к Аллаху никакого отношения, я дам вам лютую кару. Они неправдивы в своей вере, уподобляются лицемерам. Мудаки. Шу ю цу чохь юьйцуш. Шайна тӀе дӀадоккху кхара хӀуъа, но кхечарна цхьа хӀума тӀекхуьйсуш. И шайга цо шу ала веаний хууш, паника йойла. Охьахойша нах, шинний тӀемехь хилла ву ша, шинний тӀемехь тӀем дина аша, и цӀехьа шаьш кафирш ю, муртадш ю, байха а ца бойтуш, сагӀа беза бохуш а берш. И цӀахь аьллачунна ладугӀуш, эца кхин эхь ца йита кхана, но Путин агӀор тӀом беш берш буьту вай, иштта писать би вай. Вукху агӀор тӀом беш бу. Но иза хӀокхара, хӀара уьш реза балха бац, уьш шаьш дуьхьал жихӀадехь ду аьлла, Ӏаьржа байракх айина лелла бу уьш. Цхьа нохчийн пачхьалкх кхолла гӀерташ бу олу цара, уьш нохчийн пачхьалкх кхолла гӀерташ бац. Уьш хьалха шаьш кхолла гӀиртина халифат кхолла гӀерташ нах бу уьш. Цара шайн определить. ХӀокхо цигахь беш, хӀо агӀор беш магам ца бу кхара. Ну, шаьш мичахь Ӏаш хуьлу хӀара нах? ХӀорш керстанан юкъе Ӏаш хуьлу. Кхечеран хӀума мага ца до кхара цхьаммо а. Но шен хӀума мага до, хӀунда аьлча шен доьзал яа, дешийта мел ду. Шен доьзалх къахета кхарна, нах списать бо, но ша шен луъучехь Ӏа кхара. Хьо хӀунда Ӏаш ву аьлча, и сан сайн хӀума дуй, со иштта цхьа хӀума долуш веанера, и сабар де, хьо хӀунда веаний, хьайна дика долчче веана, къеста а ца деш. Керст буй, баций, хӀун ду ца хьоьжуш. Хьайна дика долчче веана кхо. А кхечарна, демократи йолчу, демократ, шарӀ долчу тӀе демократи йолчу. Нах шариатехь Ӏойта, хӀунда шариатехь муха хила хаьа ма хаьий вай. Но шена дикачехь Ӏа магадо кхо, нахана шариат Ӏа безаш хуьлу нах. Иштта цхьа эхь ду. Ямарт хӀумаш юй, хӀокхара нохчийн хӀара хӀумаш цхьа Дала мукъ лахь дӀадирзина, хӀокхара лелийна хӀумаш дац. ХӀара тӀом бина ю боху хӀумаш хӀун тӀом бина хуур ду вай. ХӀокхара тӀом бале хӀун лелийна, ши тӀом бина бохучо, тӀом, и шолгӀа тӀом дӀабаьлча, и тӀем тӀехь хӀун лелийна хӀокху нах кего дезарг, тӀом дӀабаьлча нах и дийна, ца и дийна, паччахь кхоллийта гӀерташ вара, вацара, и новкъа лоцуш, кего дезар ду дукха хӀумаш. ХӀара нах иштта шайн чекхбовла гӀерташ бохуш, цхьа тӀемалой хилла, бала бош беш хилла, хӀара хӀумаш йойдда ю дукха хӀумаш. Йойдда ю кӀур ву кегийна. И меттиг йохайина, нохчийн меттиг ю, йохайина, и пачхьалкх кхолла а ца кхоллийтина, йойдда хьаяьхкина ю. ХӀара ахь юьйцучул цхьа газа ши тӀом бина бохуш, хӀара шариат. ХӀун тӀом бина, и тӀем тӀехь разный нах бара. ХӀун тӀом бина, хьовса дезар ду, тӀемаш разный бара беш. ТӀем тӀехь беш вайн гина, дукха ца гинехь а. ХӀокхара лелийна хӀумаш гина вай. ХӀунда дуьхьа беш бара къастор ду вай. Дагестан шиланаш хьалхабевллаш муьлш бара? ТӀаьхьахӀиттина Сулейманов, Сулейманов Франце хиъна Ӏаш ву-кх, чу лелхаш, административный зданеш нохчий Ӏа йохуш, чу шаркъ хӀиттина ша бохуш, къамел де. Конституци теша кхосса еза бохуш. Цхьа стаг вац моьтту, шайга ала ма дац моьтту, хӀокхара шаьш лелийнарг шайна мага а деш, не, аша къоман тӀехь лелийна ма ду уьш. Ямартло ю шина. Шуна ва мел волу нохчий кхетам болуш волу стаг мел верг бусулба ву моьтту шуна? Со-м вац бусулба. И боьхалла суна-м ца еза. Но Делах тешаш ву со, хӀунда аьлча и Дала, и хӀокхарна йийцина йолу боьхаллаш юй, Дала ца йийцина нохчашка. Нохчашка йийца езаш яра цо. Ӏарбашка йийца езаш яцара. Ӏарбаш йийцинарг ву цо, шен Ӏарбойн хӀумаш дукха дийцинарш. Шуна хӀара а мега, шуна важа а мега шуна. Нохчашна ца мега Ӏарбошна мегаш дерг. Нохчашна дийца дезаш дара. Вайна Дала ца дийцина. И туьйранаш ца дийцина вайна. Вайна цхьа Бухари ца вайтина, цхьа Бухари мила ву ца хууш, хӀинццалц Бухари мила ву хиъ стаг вац 30 чохь. Я Тирмизи, я Муслим вайша хилла стаг ма вац. Но вайн дахам хиъна, вай дайша вон ца баьхна, хаза мерза а Ӏийна, лулахош тӀе леташ ца лелла. Нехан бахамаш хьан бохуш ца лелла, исто яц вай цхьа. Гунчуьра бая? Шу деш ю дала, Рамштайн, тахан шу спасна хӀоттийла. Хьан хазийта хӀоттийла, просто шу хӀун дуьйцуш хойшина шу хьовсиш. Просто Европе хойшина шу хӀун дуьйцуш. ТӀекхаччо ве везаш вуй бохуш. Просто ахьа къамел муха до, ахьа къамел хьо мила ву суна хиъначул тӀе, ахьа къамел до ца до. Сабар де, сабар де, Халид. Со хӀинца Кёльнехь ву, хӀинца арахь ву, хӀинца остановкара муьлхха ю даг ца доху суна. Со мила ву меттехь дуьйцур ду-кх, хьалха масийтта араваьлча аьлла, ша луг хьан волу-кх. Со ву шуна, суна цхьа уллехь оьшуш вац, шиъ а, кхоъ а хьан вархӀа сумер да. Но дӀа ца вохуьйту-м хьажор ву со. ДӀа ца вохуьйту ма ю, сан кадалах дуй. ДӀа ма вохуьйтур вац. На, иштта риш ма яц, вижен, пайхамарийн суннатехь, хьо вижен хила везаш ву. Именно нападение на спящих. ДӀабийша безаш ву, хьо дика наб тесхьаний, цу хенахь бохур бу. Дена вац. ХӀара гезаре юй, хьан йолу-кх ши-кхо газа юй? Уьш ас нохчий бу эр дац, гезарий юй, нохчий, шайн нохчий хӀуманна вовшах бетталуш хилар, хӀара гезарий хӀорш бусалба бохуш вовшах, нохчий юкъаметтиг, гӀиллакх-гӀуллакх дохийна кхара. Нохчий юкъаметтиг йохийна кхара, нохчий хӀума дуьйцуш бац уьш. Нохчий мах калтбина кхара, тешнабехк бина кхара, нохчий къомана 14 кхузе хьа а яьккхина. Бай, со Кёльне хьаеана йолу мица кхузе а еана, суна новкъа вула хаьа шуна. ХӀокхахь лелаш хӀара Ӏажа мел ю хӀума го суна. ДӀалелаш бохуш коьрта чохь хӀума дац, шайн цӀахь яха нах цел хьаяьккхина кхузахь ехаш ю. ТӀаккха со волавелла лелаш ву, алай, хӀокхунна хӀорш цхьанна хӀуманна бала а боцуш. Хаза мерша шайн вовшийн буьйлабелла лелаш бу, курд волу, хьарбо волу. Нохчий бу кхуза хьабаьхкина, вовшийн къуьйсуш тӀебаха йиш яц. Вовшийн хьаволий, дӀаволий ма эхь ду хӀара. ХӀинца со лелаш ву, хаза нохчий гал гӀаркх суна, Ӏарбой хӀара, курдой хӀокхеран меттана. Немцой-м шайн цӀахь бара. Но немцо наг бен гуш вац, хьан мел еаниг тӀееана хӀума ю. ХӀокхеран цхьа хӀума дац, цхьа нохчий кхета болуш делахь, нохчий гал гӀаркх суна, ца го-кх суна, со волу меттехь. ДӀавоьдург курд хуьлу суна, цхьа нохчий хилар, галар. Къамел дан нах бац-кх шуна. Новкъа ду-кх шуна. И курд, и мел ю, цхьанна хӀуманна бала болуш хӀумаш яц уьш. Ахьа хӀунда цхьа нислуш волу нохчий, хьо мича вуй, хьан ву хӀинца хӀунда, со мича ву? ХӀара ду хьуна дийца ваьлла везаш хилча, мел эхь ду хаьий шуна? Мел эхь ду вайн нохчий кхетам болчун? Суна-м эхь хета, хӀокху нахана-м ца хета, шаьш къоман динарг ца хета. ХӀунда аьлча цхьацца дохуш къоман гӀиллакхаш юкъара дӀадохуш бу-кх уьш. И дӀа муха доху? ХӀокху АллахӀа хӀара аьллий, Магомедаса хӀара аьллий, хӀокху хьадисе хӀара дуй бохуш дӀадохуш ма ду вай хӀумаш. Вай иштта дӀалахь, бац, хӀара нохчалла вай ца дийца, кхин дийца стаг хир вац, вай лар ца дахь. Но суна цхьа а ма хаьа, хӀара вай лардина, вай толам хила дӀадоьлхий, хӀара нах сиха перебуц ца дийр дуккха эхь ца хеташ. Ахьа хӀара нохчалла дӀакхехьа шарах, шина шарах, кхаа шарах хьайн лан ловш, хьан вохур ву хьо, хала далахь ловш. Хьан воху хьо? Ну, хӀокху наха цхьа де хийцадеш дац аьлла, перебуц шайн ницкъ ца беш дац, перебуц дийр ду. Ахьа дӀакхехьа йолу нохчий юй, нохчий толам хьалаайа ахьа. Тахана нохчалла вахта Ӏийна ю. И хьалаайча, сразу цхьа ницкъ ца беш, цхьана дийнах перебуц ца дийр нохчий бу бохуш, шайн ницкъ ца беш, сехьабойр болу нах бу-кх уьш. Кхин эхь ца хеташ. Ай нохчалла цхьа наха тахана дӀакхоьхьуш ю. Ну, хӀорш дӀакхеха гӀерташ бац, но перебуц дийр ду кхаьрга кхин эхь ца хеташ. Шайн юьхьаш гайта а еза, хӀунда аьлча кхана шу муьлш ду хаа дезар ду. ХӀунда аьлча шу сехьа долчу сабар даьлла. ХӀокху чу вогӀучо шен юьхь гайта еза. ХӀокху чу веана майра къамел, ас хӀунда аьлча сайн юьхь гойтуш дина къамел. ХӀара хӀумаш перебуц дан дехьа-сехьа ца кхиссавала ду, шалхо ца лело. Муха дала хало лов хьожур ву-кх со. Сайга ловчо дӀакхоьхьур ву-кх со аьлла, хьан вогӀуш ву-кх сайн юьхь гайтина, обращение еш йина. Ну, аша санна кхуьнан шалха къамел сайн дан меттиг ца йитина ас. ХӀунда аьлча шен муьлххачо хьо вуй до юьхь тӀехь гина ма ву со массарна. А хьал къамел хӀокхунна тӀехь вуй, ву со сайн нохчаллин тӀехь ву-кх эр ду-кх со. Суна и Ӏарбой туьйранаш ца оьшу. Ӏуьйра, хӀорш, хӀун дуьйцу хьуна? Хьуна-м хьайн цхьа нохчи, цхьа жахали езара. ХӀорш Европе хьоьжуш, цӀерачарна хӀара хӀума, цхьа шарипат, хӀара бурикъат, хьо, со саннаш, вай саннаш, хӀара дерьмо яц, хӀара нохчийн къоман тӀехь хӀотталур яц, хӀара нохчийн къоманца догӀуш дац бохуш. ХӀорш хӀун дуьйцуш хьоьжуш Ӏаш бу? Ранча ламаз тӀехь вацахь. ХӀоттий а момент. Там просто случайно тӀехь ваьккхина шуна нисвелла. Чу ваьлла, со чу чохь вуй хиъначул тӀаьхьа, сразу тӀаьхьа деанарг хьовсалаш. ХӀара тӀаьхьа еанарг 32 статья царна йоьдуш ю шуна. Декъа чу кхоьхьуш ду. Нах кхин а хӀора пытать берш, хьалха маска болуш нах тхо, со шина тӀамехь хир ву, тхайн чохь а Ӏарчу а доьлхий. Тахана цхьа а тӀемалоший чу вогӀуш йолуш вац чохь гучуваьлча сразу вуьйшучун род халкъ кешча ваьлла. Оцу кафиршал хӀора хьал ду тахана оцу чохь лаьтташ хьал. Уьш поддержать еш цхьа дош ала йиш яц, я айда аьлча, деш керстанал ду, хӀунда аьлча уьш муртадаш бу. Шариата и нах муртадаш бу, царна тӀе а хӀоьттина. ХӀинца Украина болу цӀом осуждать бийр бу. Хьажалахь. Бехьара а, сехьа а украинчун тӀе хӀоьттина бахьанаш, сехьа а агӀор гӀаласчун тӀе хӀоьттина бахьанаш шариатехь цхьа шиммо деш дерг керстанал ду. Пайхамар хьадис Муслим чохь даьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа саг оьгӀазвахана, я цхьа къоме ду, озабезам бина, кхечу къоман тӀе хӀоьттина, кафиршна тӀе хӀоьттина, кхечу кафиршна латахур ву, дин дӀахӀоттош бахьана вац, амма кхечу къоман тӀе хӀоьттина, кхечу къоман латахур ву кафиршна. Оцу сага ялсамани чу гӀур ма вац, хьадис ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела дехьарча, сехьарча шариатехь деш дерг керстанал ду. И цхьаъ ду, шолгӀа хьажалахь, соьца волуш. Иза мичара дӀадоладелла Украине, тӀом мичара болабелла иза? Хьажал, СССР юьйхарий? Юьйхара. И СССР кхоьллинарш муьлш бара? Жуьгтий бара. Цу гонахь Ӏаш мелла бусалба пачхьалкх юхайна, 70 лет тӀом Дела вац бохуш кхоьллина Ӏедал ду иза. Мел нах байира цара? Эзаршкахь маьждигаш дохийна, бӀе эзаршкахь Ӏелам нах байира, ша ду Къуръан жайна дагина дӀадаьккхина, цхьана меттехь ламаз дойтуш дацара, массо зударий берзан баьхнийрий? Баьхнийра. Обрусеть дайтира массо меттехь. И СССР юха восстановить я, вай дӀакъаьстачу хенахь вай ши тӀом бина, вай къам охкаргий цара. Хорошо. ТӀаккха царна тӀаьхьа хӀиттинарш, дальше СССР восстановить беш тӀом бу иза. И иблис закон, Дела вац бохуш, открыто марха а ца кхобуш, ламаз а деш, хьан боккхачу компьютере оцу школехь, Дела вац аьлларг бен дон, коммунист, комсомол. Сайф Ислам, цхьа минота бехк ма билла. Яра ай хьалха йолу Виндекс. Цхьа хаттар дай, да, собар де, Дела, бехк ца луш, кху чохь маршалла ду шуьга массаьрга. Цхьа хаттар дан мегар дарий, бусалба динехь, цхьа хаттар дан мегар дарий, бусалба динехь, цхьа хаттар дан мегар. ДӀаара яьккхира, къотӀаллина хӀума кху чуьра дон, яра шен дон, дестамичу зина дина хьаеана хӀума ма ю яра. Блок вугӀу, мода хьангараш. Ас дина маза. Со чекхваьлла, цхьа Виндекс ас хьалаьккхина вац, иза вийвеш, стаг ву тӀекхаьчча. Хьалла, тахана. И эццера восстановить беш тӀом бу иза. И восстановить динчул тӀаьхьа цхьа цхьана ламаз дойтур долуш лац, цхьана деги марха кхобуьйтур долуш лац, хьалха чу хуьлуш Северная Кореяхара дӀахӀотто гӀерташ бу уьш. Тахана цига боьлхуш болу нах прямой жужахь чу боьлхуш бу уьш, кафирш бу уьш, муртадаш бу. Вот и до своего ала. КхидӀа долу къамелаш, лишний къамелаш ду. Наблюдая за этой реальностью, видишь, что у дерева, да, которое Просто хуьйцуш хойшина Ӏаш болзиш. ТӀекхаьчча ве-ве шу бо, со представь. Сирия баханаш, ба оьш баханерий, хӀунда ца бахко Сирия, цхьа нах бала ма бе, зударий, бераш ду цигахь. Уьш баханий, шен махка гар ца беш, уьш царна хӀун олу кху? Уьш дӀахьовсийчарна хӀун олу? ХӀун хьал ду, хӀунда ца дуьйцу? Яр санна турба лоьцуш ма ю дӀахьежийнарш. И чохь Ӏаш ерг яц, араваккхий, дӀаваккхий бохуш. И санна турба лоьцуш ма ю дӀахьежийнарш. Сири дӀабахийтинарш. И тӀом ма, хӀокхо хӀун тӀом бина? Хьен дуьхьа бина, халкъан дуьхьа бина тӀом, халкъана шайн дуьхьа бинарг бен ца, АллахӀан дуьхьа беш болу тӀемаш халкъо ловр бац. Халкъан дуьхьа бан безаш бу, хӀунда аьлча иза эца маршо яккхий, халкъ дахийта бан безаш бу тӀом. Ахьа цхьа просто АллахӀан дуьхьа бан бохуш, и халкъана оьшуш боцуш, цо ловр боцуш болу тӀемаш буй хьайн цхьа ялсамане яккхий еза вай бохуш, хӀокхара. Вай ялсамане яккхий шу, ялсамане атта яккхалуш яц, джихадехь бен бохуш. И джихад хьан-хьанна луш дац АллахӀа шен дукха деза къаманна. Вай нохчийн къам дукха деза дела, вайна и джихад делла бохуш, и хӀумаш хезна ву со. Аша хӀокхара джихадаш эца халкъо ца лов. ХӀунда аьлча цигахь нах бой, доьзалш буьсу, аккха зударий кхечаьрга мане боьлху, бераш хьийзадо, уьш кхаба стаг ца хуьлу, юха Кадыровера боху конце. Ӏедди. Аккха цаьрга кӀелхьа Ӏа деза, 30 шарахь Ӏаш ду вайца, кхин а Ӏа деза мел ца хаьа вай. ХӀокху наха шаьш лело цхьана хӀуманах жоп ца ло, хӀара хӀумаш юй, нохчий ю боху. Цхьа нохчо муш дезаш бац. ХӀетара, цхьа хӀума эр дара ас. Цхьа хӀума эр дара ас. Шайна нагахь санна, оцу чохь ладугӀучарна аша цхьа массано, аша личко хьааьлча, ас цхьаьнгге, ас и дӀаса ца даккхара, сайна тӀе лоцу шуна. И тепахь ган лаьцна чохь екаш хилар. И муьлхачу пачхьалкхехь ю, и мила ю, шайна хуучо алийша соьга личко. Со иштта оцу чохь ладугӀучарна а ду, YouTube чохь хезарчарна а. Ас цо нах байа беза бохуш, и къамел до ца до со хьожуш шуна. Тепахь гал ша ма йо. ХӀара хьо едда хьаеана яц, хьо насиловать еш ю аьлла. Хьо йилхина ма йогӀу кафиршна. Хьо хӀинца хӀун дестан къамел деш ю, тӀекхаьччо вен веза, и хӀун къамел ю? Хьо бан котам юм ца мотту со? И хӀун къамел ю? ТӀекхаьччо вен везаш ву, вен вогӀуш ву. Аша ма атта бой, губной муджахидаш. Шен бакъала доккха Дела реза дара. Ша хӀума дийр долуш вац, ша зурак, ша зурак лаве. Цо и къамел кхин до ца до со хьожуш кхунна, цо и ша со мила ву хенчул тӀаьхьа. Кадыровер кхарел волий бу-кх. Кхарел волий бу-кх, кхин дика бацахь, кхарел волий бу-кх и Кадыровер. Кхин хӀума дац хӀокхара. ХӀо хӀара хӀумаш бахьана долуш баьхкина бу уьш Ӏедале, хӀара хӀумаш бахьана долуш. Ну, кхарел волий бу-кх уьш. Суна-м хеташ. Хетий, хьо-м хьан ӀатӀаш хилча-м, цара-м Ӏадда вуьтур ву. ХӀокхара хьо ӀатӀаш хилча вуьтур ма вац. ХӀара хӀумаш юй? ВукхаргӀа-м Ӏад Ӏийшам, Ӏадда вуьтур. ХӀокхара ца вуьту. Баш вахабинаш ю, вахабинаш бай ала ца олий, вен веза олий дуй. Иштта вукхара хьалха цкъа олуш дай. Вахабиня и яр, вахабиш. Дерьмо и. Цхьа вахабиня яц, и шайн удостоверенеш кисна долу нах бу, шайн болх беш. Удостоверени кисна долуш, КГБ белло бу уьш, вахабиш бу-кх уьш вай нахана дуй. Натуральный боьха хӀумаш ю-кх и вахабизм юй иза. И КГБ ю, молодёжь лелош, лелош бу ерш. Молодёжь лелош, болх бан мегар дац, и деша мегар дац, и боху. И чу етташ лелош, ерш. ТӀаьхьа яьккхина, зелёные комиссары, ФСБ-с яьккхина. И муьлхачу пачхьалкхехь ю, и мила ю хуучо суна хаийташ дац, иза Ӏарбо маттахь цхьа аккаунт, Ӏарбо маттахь яздина шмара. Нохчий боху хӀума хьалдаьккхина далара Кёльнехь, цхьа нохчий аьлла, именно нохчий вовшахкхета меттигаш елхьара, суна хууш. Нохчий кхетам бац хьоьга. Шу тӀе ваьхча верг цунна нохчий ца хуьлу. Эхь ду-кх нохчий аспар аьлла. Эхь ду хьаьжа. Цундела хӀара курдаш, Ӏарбоша муха афганцаш шайн аьлла, дӀалелаш бу кхуза. Нохчий гала аьлла, нохчий ган меттиг яц. Суна вайша верг сан одноклассник вуй. Одноклассник сан. И ву аьлла-кх со вукху лагерехь волчун. Иштта Кёльне хьажа вахара со аьллера-кх аса, иштта одноклассник вара сан цигахь. Цигахь болх каро там бара суна аьлча. ХӀокхара цхьа ярташка дӀасахьежора, тӀаккха цунна цхьа ларам бара-кх соьца, цу вукху лагерехь. ТӀаккха Кёльне хьажийна цо аса, заявление, ну, цундела цхьа явный причина хила еза бара. Я ма яц сан причина, иштта одноклассник вара. Со хӀокху некъа тӀехь вуй хиъна, сан одноклассник иза гергара доьхна-кх. ДӀаяьккхина-кх аса цунна, ца ваьккхи соьца, цунна ма лело. Одноклассник ву хьуна. Соьга цхьа маьждиге волий, иштта цхьа маьждигехь болчара вола бахарий хьо, аьлла, цхьа хьалхаваьлларг цо хьуна болх хуьлуьйтур барий, цхьа маьждигехь волу цхьа нохчичо. ХӀан-хӀа, цо суна болх хилийтина, цунна хьалхара несал лелош, суна и болх ца оьшу. Со хӀинца подкупить вер ду-кх вайша, цхьа болх хуьлуьйтур бу бара хьуна, хӀара бара, суна и белхаш ца оьшу. ХӀунда аьлча, не, и болх соьга балур бац. ХӀокхарна хьаьстина, хӀунда аьлча со сайн некъа тӀе хьавогӀур ву со. Иштта хӀара уьш ду-кх хӀара нах, гергарло дац тхойша. ХӀунда аьлча со нохчи ву, хӀара бусулба стаг ву хӀара. И даиман и Иерусалим юьйцуш, и жуьгтий буьйцуш, и хӀумаш юьйцуш. Нохчий хӀума дийца ца ваьхьа, а дӀавала, кхераме хӀума дуьйцахь. Вай нохчий дийца кхераме ду дера. ТӀаккха дӀахетта-кх хьан гергарло. ХӀун дийр ду? Хазахеташ ца бала аса. Ца карабо-кх хьуна нохчий кхетам. ХӀокхахь балхара бух болуш нохчий хӀума дуьйцуш балахь, нохчий эцу хӀуманна тӀехь иштта хьадогӀуш далахь, хир ма яра кхуза, хир яра кхечанхьа нохчий вовшахкхеташ. Эцу чохь цхьа нормальный нах, адвокат хир вара, жуьгтичунна тӀе яц, шош жуьгташ оьхуш бу. Кхин хӀума дац, цхьа болх лоьхучун болх карор бара, кхин хӀума, цхьа хӀума хир дара-кх вай. ГӀо хир дара-кх, кхин хӀума дац, цӀе чохь хьавеанарг. И бусулба дин юкъа а ца гӀерта, шен нохчий хӀума хьа а даьккхина, нохчий цӀе дӀакхоьхьуш хилахь, и шайн нормально хилахь, и нохчий цӀе дӀакхоьхьуш цхьа гучуйолу, и нохчий цӀе дикачу агӀор. Ну, нохчий цӀе бусулбал го вайна, нохчалла ца го-кх вай. Бац-кх и нах. ХӀара курдаш Ӏарбашка хьоьжуш, Ӏаш ву-кх, делахь, ма эхь ду-кх хӀара. Суна нохчий галара, бац-кх. Уьш мича бу ца хаьа суна. И вовшахкхета меттиг а галара, но маьждигехь вовшах бетталуш, цига гӀур вац аьлла. Цига вовшах бетталуш болу нохчий, уьш нохчий бац бац. Кхара къамелаш, кхара дан меттиг ялар, нохчий Ӏад-Ӏар бист ца хьуш доцу, подшконку боху цара, дац? ДӀа а лойтуш хьуна, кхера а, Ӏада а бина. Зударийн бехк вообще ца биллар вай, зударийн. Бакъдерг зударийн метта тхан хилча, зударий чӀогӀа собар долуш хилла, вайга тхан хӀу ала бакъо яра цара, нах яц шу баа бакъо яра цара. Цаьрга ала хӀума дацара вай. ХӀорш хӀун деш, эй, шу, самадовла дагахь дац шу, хьало, ара, вообще дош ала. ХӀокху Европе Ӏадаьхкина, уже цхьа поколение хьала а кхиъна Ӏаш болу. Шу мича догӀу? Зудчунна, шу хӀун хилла, делла шу? Зудчунна ша цхьаъ, я шиъ, крайнем случае, ши зуда ерг хилар нохчо къаьхьно. Цхьанне зудчунна йиъ олу зуда хила луур дац, диъ де даьлча хьан вохуш ву майра, цхьанне оьшур ваьлла ца хеташ, майра вац и. И волавелла зудчун тӀехула волавелла лелаш волу стаг майра. Зудчун шен хӀора суьйранна, балха а ван чу вохуш, майра везар ву, доьзална, шен да хӀора суьйранна чу вохуш, до цхьана дийнах де, кхин зуда йолчу доьзалехь чохь Ӏаш юха, цхьана диъ олуш дийнахь хьан вохуш волу да цунах хӀун дахар, цо эцу берашка хӀун дуьйцур, кхаа дийнах и доьзал бис а бина, зудчун тӀехьа а ваьлла лелаш волу стаг вуй, юха диъ олуш дийнахь хӀун бан доцуш санна, хӀара доьзал дукха беза суна, мел дукха деза хаьий шуна бохуш, хьан воху, буьйса яккха, зуда йолчу хьан воху. Цхьанне зудчун лур дац ца хета цо. Йо, зуда, кхо зуда йийца. Любой зудчун майра ма везий, хӀусамда веза. Ша кхобур йолу стаг, кхаа дийнах волавелла лелаш волу стаг, и кхаа дийнах и зуда кхобуш Ӏаш хир ву, хӀунда аьлча цу чохь хӀун ду ца хаьа, бер цомгуш хила там бу, я тахана санна больнице дика дезаш хила там бу, хьо доцу кхин доьзал болчохь ву-кх. ХӀара беран уллехь да веза, зудчо, телефон, хьалха телефонаш, телефон туху, хӀара бер могуш доцуш мича, шаьш ваза зуда йолчохь ма ву. Хьан ван, шаьш дога хӀара цуьнан бераш а цо ван ву ша. Уьш ша ма ду шен пеара. ХӀокху беран хӀун до бах? Шаьш ша ши-кхо де даьлча, дӀавогӀур ву. Ва, хӀума лелаш бац. Уьш кхин хӀума лелош бац ши-кхо зудчуьнга, вац, оцу берашна луш долу пособие хьа а оьций, оцу берашна недоедать деш, царна тӀе лартӀа тӀе хӀума ца юхуш болабелла лелаш бу. Потом и бераш хьадоху, цаьрга хьожуш саг вац олий. Юха тӀаккха паника йоккху вайга, кхузахь бераш хьадохуш дуй, ер дуй, важа дуй бохуш. Иштта йолаелла лелаш ю ер хи шегаш яц. Ши-кхо зуда ялой. Цхьа нехан берашна тӀе, кхо-диъ бер долуш зудчунна тӀе марха цхьа ма вахана вийна там. Яра, цунна ялайо ша олий, цунна гӀуллакх деш ву ша олий, ялайо олий, цӀе туьллий, цунна ахча хьаэцначу, пособие хьаэцначу, цуьнгара пособие хьаоьций, йолаелла лелаш ю. Зудчух тӀехь дин даьржо яржийна, ялийна, дин даьржо. Цхьа чӀогӀа дин даьржош бу уьш. Хаьа цунна. И 9 шо кхаьчча бера дин даьржо даьлла. 6 шо кхаьчча бера хӀун дин даьржо, и яло гӀерта. Дин даьржо иштта. Ӏайште-кху дин даьржо. Хаьа цунна. Цига цхьа зуда йийна бохуш, ерий, важий цхьа конфликт яц кхузахь хуьлуш йолу. Иштта и хӀумаш лелош, йолаелла лелаш хӀумаш ма ю уьш. Цхьаъ, шиъ, кхоъ зударий да, бой там метте, церан детский пособиеш хьаийдеш, цхьа а болх ца беш, йолаелла лелаш хӀумаш ма ю уьш. Цхьа къонах а хуьлий, кисана ахча дуьллий. Нохчий кхетам бу, нохчий болчехь къамел дан йиш йолуш нах боций, хӀунда аьлча хӀокхара цигахь нохчалла дуьйцучу нах дийца йиш йолуш хир бац, нах дийца хир дац. Ну, хӀорш дуккха а бу хӀара нах, хӀара кхетам чу биллина кхарна тӀехь къахьегна, гӀаьскхи Ӏедало хьегна, Ӏарбаша къахьегна, кхиийна бу хӀара, продукт ю хӀара. Шайн луъучу кепара лепить де йиш йолуш дуй. Но суна цхьа хӀума хаьа, нохчашна юкъехь. ХӀара вайн мегаш дац цунна, хӀара мегаш дац, окей, къамел ду, хӀунда аьлча хӀокхарна мегаш ду бусулба динехь. Но нохчий болчех кхин къамел, просто хӀара кхетам болу нах маьрша бац, тахана кӀезиг а бу, ну, маьрша кхетам дӀалур бу-кх вай, Дала мукъ лахь. И цхьа хьалакхуьуш болу, хьалакхиа болу нахана баш дагадогӀуш хир дац, поколение боху ас. Хьалхарчарна дагадогӀу и догӀу. И дуьххьара эцу КГБ-но, цара Ӏамийча бай, цаьрга Ӏамадойтуш дацара, юха бис шайн дерриш а дӀахӀиттина, нохчий чубахкийтинчу хенахь, только церан багош дӀайолаеллачу хенахь, екха гергарлонаш юкъахь зало дан буьйлабелла дӀасаьллачу хенахь, шайн болчара, уггар хьалха шайн болчара сецина и нах дац, хьерабой шу, хьерабойла хи. О хьеравеллачо боху шен девешига, дега, хьо кхечу вац, хьо нийса вац. Вукхара шайн нах сацийра уьш, иштта дуй, уьш гена яккхийча бара, цара гена ца яккхийтара цара дуй. Тахана юккъе хан яьлла, кхин чкъор хьала а кхиа, царна кхечу кепара чудуьллуш ду и хӀума дац. ХӀинца хьалха шен ден ваша дас, цунна ала ца лаьа, муха уккха чохь вара цхьа нахо шайн юьртахь хилларг дийцара цо. Цара совцийра-кх шайн уьш. Дера совцийра. Гена ца далийтара, вообще боьхаллера дуьххьара дерриг шен. Хезча дуьйцуш дац цхьамма. Оццул юххера гергарлонаш юкъахь залонаш дан мегаш ду, дӀаса аьлла, буьйлабелла. Иза вахабиш ю-кх ваша, ваша завуалированно, скрытно цхьа лелаш хӀума шу а дуй, шайн цхьа спящий ячейкаш ма волу де тӀе кхаччалц. Деллахь, уьш боьха хӀумаш дац, ца хилча и тайпа хӀумаш. Дуьйцур дац, просто цхьа пӀелг тӀе тӀоххуьлу цхьа гӀовгӀа ца йоккхуш, щелчком пальцем хийца кийча бу-кх уьш догӀун. Шайн егге хьаеллина устоеш дац. Ӏарбочо ала ма аьлла дуй, теша а тешна, да, хьо нийса ву хьуна, уьш галбевлла бу хьуна. Гергарлонаш юкъахь мегаш ду хьуна зало дан. Хилла случайш яра-кх вай цӀахь. Совцийра-кх, шайн болчара совцийра, шайн нах, хӀунда аьлча хьан кийча вацара эцу хӀуманна. А тахана пропаганда, жим-жим дуьйцуш, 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 адам марздеш ду, да, психологис тӀеяллаш. Царах вахабиш олу, уьш до Саудера хьаэца, вахабинехь ю цара лелош шайга. ХӀумма дац. Царна тӀехь лаьтташ КГБ ю, ФСБ ю, любой цӀе тидам мегар ду, гӀазкхий бу-кх царна тӀехь доцца аьлча лаьтташ. Ситуаци вай галдаха. Соьга ца дуьххьара эцу хенахь сан накъостана цхьана хезна хилла и, цо соьга аьллачу хенахь, вообще, да, секундочкахь шок хилира суна цо аьлларг, дӀавала боху ас, накъост ву хӀара сан, ма алла боху ас, нахага догӀун. Вай вайхара догӀун бехке боху ас, хьо. Цо бахара, цо элира бохуш, хьуна тӀе пӀелгаш хьежор бу. Чам цецваьлла хьоьга Ӏадин дуьйцуш ду ахь, со Ӏади ахь боху ас, ахь хӀун дуьйцу? Царна вообще ген, сразу мел чӀогӀа ген тоьхнера хаьий шуна. Нанна тӀера дӀабевллабеллера уьш, хьан да велла валахь. Нана яло мегар цаьрга цхьамма аьллера, хьалха хилла ма дацара. Совцийра-кх наха, каждый шайн чуьра дуьйна да дац, шайн воьгуш верг вуй, иза сацийра-кх цара. Иштта положение яра шуна вайн тӀехь, и ваххабиян ю шуна, церан и хӀумаш ду шуна уьш. ХӀинца хӀуманах ца кхета кепаш хьо, кхеташ, цуьнан вообще таг ца ю. Ма-дарра гуш ду, дӀагойтуш ду. Ваххабистийн массо а хӀума дац, Буту. Ваххабистийн массо а хӀума дац. Зударий гондахь ду церан, дуй. Любой хьо пачхьалкхе уьш бахчий, а паччахь, шен пачхьалкхе чохь балахь, первый, хӀинца хьажа, первый зударий хуьлу церан, дуй. Первый, внимание тӀе йоцу зударий. Иштта Ӏовдал бохуш, и 72 горец Ӏарбош обещают от себя пустые слова. Например, цара шаьш яздина-кх, метте чохь ду кхунна и аят дац, пустой хӀумашех бешаш бу-кх уьш. До того Ӏовдал бохург дац дона. Шен дезаш хир ву иштта и хӀума, деза а деза, ша Ӏовдал волуш хир ву и. Церан первый зударий бу-кх церан. Аят тафсир ду, аят тафсир. Изначально, даккхий камнаш дац, кемш лу аьлла хьо. О, даккха нахош бу, жиро бина-кх цара. Представь, дайш. Кемш шун, кемш лур аьлла хьо. Даккхий камнаш дуй, я даккхий буьртигаш болуш. КӀай кемш. Охьа, я, даккха нахош бу, жиро бина-кх. Салис. Дела, коьрта хила оьшуш бац, нохчий хила, хӀун хила дезаш ду? Да, нана, нохчий. Ну, да валахь, нана ялахь, но. ХӀунда аьлча вай уьш бац баьхча, нийса хир дац, хӀунда аьлча нисло и, массеран да, нана ца хуьлу, но. Кхуьу и нохчий средах кхиа кхуьу, нохчий хила, ахь цуьнга хьо нохчий вац баьхча, нохчий кхетам боцуш. И нах харц хуьлу, хӀунда аьлча цхьаъ нохчий долуш, важа кхечу къоман хиллехь, но шен нисделла цунна эца берийн бехк, но шен нохчалла деза а дезаш, дуккха а бу-кх уьш. Эца стаге ала хӀума ца хуьлу. И нохчалла, нохчий кхетам бу и, нохчий кхетам. Вот, бусалба дино нохчий ца во. ХӀунда аьлча 1,5 миллиард бусалба нах, уьш нохчий бац. Цхьа гӀиллакх гӀуллакх эца нехан нохчашна догӀуш дац. Я афганций ца догӀу, я курдий ца догӀу, я Ӏарбой ца догӀу, дукха бу-кх цигахь. Ца догӀуш, уьш нохчий бац. Бусалбаллица олу кхара, бусалба вац, нохчий вац, шуна шаьш-шаьш ма хаьа, шаьш дуьйцург хӀума доций. Цундела шуна дуьйна деза, шу и мел дерг ма ду, хӀума а доцу. Шуна эхь ца хеташ, и нохчий цӀе бех вахта а ван, ярташ бусалба вац, нохчий вац боху, хӀун ду аша юьйцург? Ма эхь ца хета шуна. Нохчий шен нохчий кхетам болуш волу стаг ву-кх. И нохчалла деза а дезаш дӀакхоьхьуш. И гӀиллакх цуьнгахь дацахь, ледара нохчий ву, хӀунда аьлча дукха бу-кх ас бац суна, хӀокху ас хьавалийна волу, Германи хьавалийна волу стаг а. Вуьшта цӀахь харц хӀума хилла иза, суна эцу некъахь, эцу Стамбулехь бале ваьлла вара иза, ас иза цхьа ши де дисча хьавайтийша аьллера. ТӀаккха хӀунда аьлча цигахь болх бан беза, жильё оплатить яа ма йорах, яц хӀума дац, со болх беш ву. ТӀаккха цунна шена а эцу некъана хьава ахча вовшах тухур ду цо. ТӀаккха цхьа ши де дисча дӀасавала ву, хӀа, цо иштта болх бен бара, цхьа бутт хьалха бале воккху суна. Мел чӀогӀа бале ваьлла со. Вуьшта бац, хьайн хазахетта араваьлла со вац, цхьа некъана араваьлла ву, сайн дага Украине гӀур ваьлла араваьлла. ХӀун суна хӀара цхьа гӀиллакх гӀуллакх доцуш, шайн дас-нанас паргӀат берий дайтина. Ист ду бер дош, шаьра уггар воккханиг ву. Цхьанне беран дола деш баккха ваьллачу хӀара иштта волу бац, бер шун дуьйна. Детский капитал, субсидеш бохуш. Къа ца хьоьгуш ваха. ХӀунда аьлча вай цӀахь къахьега меттиг яц. ХӀара Ӏедал балха хилара, батальонехь хилла вара. Болх бац-кх, батальонехь бен хьуна болх ца хилча, юха цигара дӀавала везаш ма хуьлий хьан. Ахь хьуна ваха хӀума а дац, хьо болх бан марзвелла а вац, ахь бераш дойту-кх. Пособи хир ду, материнский капитал хир ду, эца берийн дола ца до-кх ахь. Ахь дола ца даре тера и бер цӀахь бале волу, ахь иштаниг Ӏедало тӀе а озо волу, юьртах нахала ваьлла вевзаш ву и кӀант. Суна юмаш хаьа а ца хаьа. Хьавалийна ас. Кхузахь немцо Семена, пенсионер, кху коьртах тапчана мукъ биттина кхо, кхин масийтта хиларш. И чу ваьлла хӀокхеран адвокатоша цӀа воуьйтуш, Украина дӀахьажор ваьлла немцо, соьна Ӏад витина-кх эццул шен бале ваьлла ши цӀе, 4 шо ах шо тоьхна бац, 4 шарахь, эх шарахь кхо беш пайда а боцуш, и немцоша кхобур ву-кх и. А царна дӀахьажор аьтта дош я ба иза, кхин дӀа а кхаьрна пайденна хир волуш стаг вац шуна. Иштта хӀокху ямартло хуьлу-кх вай, хӀунда аьлча шен бер кхиа ца дича. Эца дас шен бер дола дина яхара, иза 10 бер дойтучул а деллахь соьга, хаалур дуй те ас, дола дийр дуй те кхара аьлла. ХӀа, вела ца юха, детский пособиеш ло, хӀума ло, важа ло, аьлла дац. Ва ахьа иш кхуьйра, цара хӀун дийр ду те? Ахьа хьайн хене ваьлла хӀума де ахьа, а ца хьоьгуш хене ваьлла дайте ахьа и бераш. Ахьа болх ца бан. Ун болх ба бац. Эца бераш хӀун дийр ду те ахьа? Иштта хьадохуш ду-кх вай. Нохчалла, юьртахь нохчалла юьйцуш меттигелхьара дуй? Сабар делла, вай иштта лелийш яц шуна. ХӀара къоман ямарт хилла, вай юкъера гӀиллакхаш дӀадовлуш ду шуна, хӀара ду шуна бохуш, и Нохчийчохь дуьйцуш меттиг хаьий шуна, суна-м ца хаьа. Меттигаш ду-кх мел меттигаш. Цигахь вай хӀун дуьйцу хаьа, цундела иштта де дара нохчий. Гуш ду-кх, на выходе что из этого получается? Брак ю-кх йоьдуш, брак ю, цундела вай марзо яц, гӀиллакх дац, цхьа а ма дац. Къоман тешнабехк барг кӀелкхоссар хӀума ма ца хета, хӀунда аьлча хьадисехь яздина дуй, Къуръан тӀехь яздина дуй бохуш, къам кӀелкхосса реза хуьлу вай. Хьо цхьа хьан Ӏедал балха вац, хӀума дац, маьрша чу ваха вай, вай джихад дан деза. Юха хӀинца тахана кхин къамел деш бу моллаш. ХӀунда аьлча иш къоман бала болуш нах ма бац моллаш, къам духкуш нах бу моллаш. Иза маьждиг чохь разный случай шу, Делан къинхетам тахана са снимать дина гучуяккха йиш йолуш. ГӀийла гучубаьхна-кх уьш тахана. Жима йоӀана, жима кӀантана тӀе куьйгаш кхийдош. Оццул боьха хӀумаш ю-кх уьш, дуй. Уьш ерриге уьш ваххабисташ ю, и хӀумаш дац. Ма бохуш, Сауде дӀа а буьгий, Медине дӀа а буьгий, то есть Египте дӀа а буьгий, дац Каире. Ерриге цхьа система ю церан, церан боьха церан идеологи. Цу тӀехь чу ту тӀе хьо вода а воьдий, нехан берашна тӀе куьйгаш кхийдо дуй. Цхьа хьалха бераш охьа муха ховш ду, ца хаьа суна, уьш опасный боьха нах ма бу уьш. Хьуна айхьа контролировать дала моьттух дора. И моменташ ма ю цара луьйчуш еш цигахь, бераш царна. До того дона дӀайолалуш уьш дуй, и тайпана лелалуш ду. Юкъало вай нормально болу нохчий галбохуш бу, аса тӀехь вуьш, уьстагӀий санна тӀаьхьахӀиттина дӀабоьдуш бу. ТӀаьхьа а эций хьажа до, хотя бы пройдись один раз вуна деш, уьш йоьшуш хир ма яа дона, дуккха книгаш, цӀа еша а еший, хьажа дика ойла а еш. Не просто так бррра дӀа а ца воьдуш. Эца тӀаьхьа боху ойла е, тӀаккха кхетар вогӀу дона. Из семи небес хьадеана ду, или чья-то рука написанная для своего бизнеса ду. Хьекъал долуш ма ду шу. Ма хетийта шаьш царна Ӏовдал, ма хила царна хьалха Ӏовдал, хьаэций дезаш. Царна суо хьо вай ледар выгодно ма ду. Иштта вай бераш галдахар, вайх шайн рабыш деш ду шуна цара, дац а бохуш аша. Хьарбочо яздинарг бен вайн хӀумма яма яц, оцу рабыш муха ца хуьлу вай? Вай ву АллахӀ царний контакт ю вай, цуьнца дистхуьлуш ду вай. Уьш бу-кх дӀахӀиттина, шайна гина воцчохь гина санна вайга дийца а дуьйцуш дац. Для семи небес хьадеана ду шуна, ду шуна бохуш. Хьо велла дӀавер ву, хьо хӀун хир ду ца хаьа, соьх хӀун хир ду ца хаьа. Иштта хьо использовать вийр ву-кх цара хьо валлалц. Хьо, со, мила вала бахьа сан. И ваххабнехь и ваххабиш, уьш боьха хӀумаш ю шуна однозначно. Царел боьха нах хӀокху дуьнен тӀехь гӀазкхий бацахь, кхин бан боцуш оццул боьха нах бу-кх и ваххабиш, дуй. И настоящий бусалба дин чохь берш бу-кх уьш. Цхьа совца ца бахьа, шаьш ма совцур боцуш, уже гуш ма дуй. Оцу совцо безаш бу. Кхузара Ӏедалш, массаьрга ала аьлла, нах, оцу ша тхуна а бала болла, хӀокхара хӀинца до, кхеран халиф Путина указани хьаяйтахь, кхузахь теракташ е бохуш призывать дийр ю, и хьайраяьккхина йолу шаьш молодёжь. Прям кхара хьадуьйцуш хӀокху къамелаш ду, байа беза бохуш. Вайгахь дан ма ду, Европе хойшина. Царна хӀун дан деза аша, кхин совцуш бацахь, устранить бан безий бохуш, вайгахь къамелаш долуш ду. И къамелаш шаьш волволча шайн пачхьалкхашка дӀа чудала деза. ХӀорш Шаьш совцур болуш баччалаш совца ца бахьаш, болх беш бу. Оцу гӀазкхийн спецслужбаш спонсировать беш, дешаш долу кехаташ выдавать деш, дӀакхаьччахь кхарна сразу убежище луш, представь, деш, нохчашна луш йоцуш, дӀакхаьчча цхьа шо даьлла кехат луш. Это шайн законно шайн крыша. Тумсо, мумсо уьш арабаьхна, метте идеологаш бац, уьш арабаьхча хӀора ду кхунаш, мичахь балла дӀабоьцур, сразу балла дӀаоьцур ма бу уьш, цӀа ма баханехь. Вернулись. Мила вара догӀу дӀавахана, Германера дӀаваханарг вацара? Баш 10 шарахь деша а дешна дӀавахийтинарг валера бохуш, хьагойтуш верг вацара цхьа? Националистический цхьа парти яцара церан догӀу Германера цигахь. Гамма гила вайна иза. Херца, о, море. Аллахе дуьхьа, Аллахе дуьхьа, доӀа дайша суна, ца бара, доӀа дайша суна, уже же цӀагон тӀе лоцуш ву хӀуш. Аллахе дуьхьа. Представь, 800 квадрат. Гучу ма велар, сразу, да, я дин дуьйцуш лежа берш бац, гучу ма волуш. 800 квадратных метров. Взять старый, там, мощный усадьба лаьцна, цхьа шух Аллах волуш ду, представь. Цхьаъ вон ша. Не, Дедакъ дуй. Дедакъ тӀехь дойлаш. ТӀаккха официально муха деш ду хаьий шуна? Типа, гойшуни нохчий, короче, хьа боху шайх, тешам боху, ти царна внедриться до, иштта цӀерачарна мотт бетташ лелаш ю шуна, и гойтуш ма бу уьш цӀа вахча юне. Это хьала, типа, спецоперация выполнить. Хьабаьхкина, цӀера хьабаьхкина гӀийла нохчий буй царна, чу бан меттиг иштта латтош хила хир ю-кх цо, 800 квадратный метр. ТӀелоьцуш, чохь буьйсанаш йохуьйтуш, распределить, койканаш йина. Ле мигир дац вай, цхьа аьтта луьй теган иза мукъ деш хила нохчий бай, уже гӀийла нах тӀелоцуш, цхьа чохь я адвокат, цу чохь адвокат хилар ву. А вай сразу лехуьйту теган. Цхьа адвокат вазар цигахь. Царна немцойн зуда яле, шен фамилия, имя хийцина, цига метта юкъа внедриться дина, волуш вара иза. Кхано цӀа ма, дегӀа ма ваьккхина, через границу дегӀа ма кхессина, встречать беш, Кадырович бу встречать беш, представь себе, 10 лет Ӏамайна дӀавахийтина варелла бохуш, гуш ма ву вайна иза. Иштта тумсиг гучуйийр ву шуна. ТӀаккха муха кхетар бали те, шен дегӀ кхоссийчхьана, цунна ваша иза дегӀ ма кхоьссина, шайн балла дӀагӀур бу шуна уьш, городской телефонный сеть. Нохчийн къоман пайдана вахийтина вара вацара. Вот другое дело. Нохчийн къоман бала бош вахийтина вацара. Наоборот, подрывной деятельность. Нохчийн юкъехь массанхьа подрывной деятельность. Работник. Да, да, да. Нохчийн бала бош цхьа хӀума дина хьовса деза цо. 800 квадратный метр. Кто это оплачивал? 800 квадратный месяц оплачивать. Забар ма яц. 100 квадратный метр. Первые 2-3 месяца ахча дӀадилла, я читал ещё раньше, араваьккхина дика хьалха хьаьжна со цига, пока суды шли, вот эти араваьккхина, это ещё года два назад про него читал я. Цхьана шина-кхаа баттахь ахчанаш дӀа а делла, тӀаккха дӀа а ца луш, чуьра ара а ца волуш, Ӏийна ма ву иза цигахь. Хозяин хӀун дийр ду ца хууш, там уже обратился в суд, пока суть до дела это пошло, там, я цхьа партия вуй, пока разбирались, хӀун ду, мила дуй, ахча дӀа хӀунда ца лой, хьалой. ТӀаккха гучуваьлла кхел тӀаккха. Цунна ваша вац, цхьа покушение еш, цунна его брат старший там где-то участвовал. Рамзане охранник, хилла волу охранник Исраило вийнарг ву-кх цунна ваша Австрехь. Да, да. 16 шо чохь даьккхина. Иза а встретить вина вон, шен ахча дӀалуш, шен йина спецоперация. ХӀара иза вон, иштта ма. Ну, кхара дешна, шаьш шорш шайна цхьаъ дахьара, цхьаъ дара. Дин къоман тӀехь дуьсуш ма дуй. ТӀаккха вайх болу тешам дӀабоккхуш бу. Да, и ду-кх цара, и ду-кх цара лелош дерг. Цига партию внедриться дина, и против шайн немцашна дуьхьал болх беш ма бу уьш, российский нарративаш пробивать деш. Оцу парти юкъа а вахана, талкиг еш ма ву яра, Путинс хьадоуьйтуш ахча ду. Да, нохчий цӀа самбойр хир бу кхуьш, суна цӀа хан хӀума. Я, самболуш бу уьш, ладугӀуш бу кхузахь, ладугӀуш бу. Болх дӀабоьдуш бу шуна там, нормально там. Вайна бац аьлла хетахь, дӀабоьдуш бу шуна болх. Тхов тӀехь волу, аьллачу жов тухуш хезаш ма вац вай, Делахь хьуна хезаш яц, цхьа тухуш шуна йогӀу бу. Цхьа хир-хир ду-кх хьуна, масала. Цхьа йистера хир ю хьуна. Ну, юха ала меттиг, аса айса специально сайн дӀаяьккхина. Дала мукъ лахь, со юха вер волуш. Единственное, шуьга аьлла, Турция кхаьчча яьккхина-кх аса меттиг юха ван дуй. Турцехь дӀахадийра аса юха ван меттиг. ХӀунда аьлча и дӀахадийра, хьайн уже болх боьлхура, хьо меттиг юьтуш хилча, тӀаккха уже хьан къамел дойла, ма дойла ца хуьлу хьан. И меттиг ларъяр. Да. Аса дӀахадийра. Юха хьаьжа меттиг. Юха хьаьжа меттиг хьаьжча, валкхо, аса меттиг дӀахадийра. ХӀунда аьлча со цӀера волуш хӀунда ваьлла ву хаьара суна. Аса сразу дӀахадийра. ХӀара дуккха нах кхузахь шайн болх беш бу. Кхузера галдаьлча, хаза цӀа бахча, цӀахь встречать бийр болуш дуй. Кхузера цӀа бахча, встречать бийр болуш болх беш бу нах. Уьш кхоьруш бац кхунах. ХӀунда аьлча немцы шу ма ца дойкхайна хаьа. ХӀара хаза хеташ, шо дӀахьажор ву, дӀахьажийча, цӀахь встретить ву-кх. Мел аьтта болх бу кхара. Суьйре дика хуьлда массеран. ХӀинца YouTube чухула хьоьжуш вара со, цхьа ролик ю чукхоьссина, цхьа накъост Китае вахана. Китай уже живёт в будущем, аьлла яздина. Алелеле, цара и технологеш, новые, вообще къаьхьа де ду. Уьш бу кхунна продвигаться еш. Массо а дуьненна хьалха бер бу меттацунна и китайцаш. ТӀаьхьа де ду-кх цигахь роботаш. Из 10 машин восемь машин электрические, представь. Так, ток вырабатывать еш, цхьа дирижаблаш санна хӀуманаш ю лакха дӀахоьцуш, дац, чохь вентиляторш хьийзаш. Ва къаьхьа де ду-кх цара деш дерг. И ю шуна развиваться еш. Цхьанне цхьа бала бац. Шайн чохь, шайн махка хьалаайарча. Къаьхьа де ду-кх иза Китаехь. Уже поезд развивать еш, до 1000 километров поезде гӀерташ бу-кх уьш, 1000 километров в час. И къаьхьа де ма ду. Дикий до пустыни яц, песочный. Цунах даже посевный меттигаш еш ю-кх цара до. Не то, что технология. 9 мая ду. Тин болуш бохкуш, пустыня Гоби ю церан. И пустыня и Гоби цигахь, и песок и могу эйнчена, там у них смог был в Пекине. А сейчас уже тут нормально, они уже этот, и пустыня ега освоить, болуш бохкуш. И технологии сейчас, разные технологии применять. Да, дика, дика, дика бохкуш бу уьш, дика развиваться деш бу уьш. Но опять же, Западу дӀагайтина царна, ега технологеш дӀагайтина царна, лечкъош и палки деш. И машен, и мотор бац внутреннего сгорания, как они столетиями это делали, и машинаш еш, улучшать еш, характеристики менять еш. И Volkswagen, да, и технологии царна, да, и совместное предприятие, и палбина царна. Но кхин цул хӀинца, да, ларйийр ю цара шайн технологеш, ларйийр ю цара. Так, иштта раздавать не будут технологии. Совместное предприятие йийр яц цара. Не, ас бохург хӀун ду хьайна, Лёха? Шайн къам дац, гора а ца хӀиттош, дац. АллахӀий дуьхьа, я кхечу боги дуьхьа, я буддистий дуьхьа, и хӀуманаш ца дуьйцуш, дац. Шайн развиваться еш бу-кх и нах. И ала гӀерташ вай со. Кто буддист, там, буддист, помогают они, предпринимателям помогают они. Мусульманаш бу, цхьанне бала бац-кх цаьрга, дац. И дай ас дуьйцург. А вайна что, администрация хьалабаьлча, нах шариат, париат, хӀун яьннарг, и хӀун ю вообще? Вообще, цхьа тамашийна хӀума ду, цхьа дебилаш санна, олуш хаза дац. Ну да, вай пачхьалкх еана, вай да, дин тӀе дирзина, вай пачхьалкх мы потеряли. И первый том, да, баьлча, да, и дин чу тоьхна гӀаьскхаш. Специально чу тухуьйтуш ма ду, и через вайн кху вай хьаьжжина йолу кино чу хьагойтуш ма ду, мо дин ду шаьш хьадуьйцуш ма ду цара яра. Муслим СС и, вож мила вара шолгӀаниг пассажир цара хьадуьйцуш ма ду, мо дирий шаьш. Яра Советский Союз йоле дуьйна, йолийна ю цара иза. И программа яц. Лёха, соьга Ӏийсас вопрос деллера, ас хьоьга и дин цӀена дуй хаийтахь, юхаверзур вара аьлла. Юхаверзур ву со, хаийтахь, Ӏийса аьлла. Суна хуур дац, цхьа Ӏелам туге. Вай, и муха хуьлу, и вопрос задавать дина до. Ӏелам туге, хӀун Ӏелам туге? Хьо хӀун деш ву, хьо Ӏелам вацахь, хьо хууш вацахь, и бусулба динахь хӀун ду? Хьо хӀун деш ву бусулба дин чохь? И ду-кх сан вопрос, тамашийна-м дай. Кхиниг чу ийзо гӀерта, шайна хӀумма а ца гӀе. Хьо цӀено гайта аьллачу хенахь, и гайта а ца гӀе царна. И бусулба динахь йолу цӀено яц. Вайн дуьйцург хуьлий, цӀано я амин олий дац, Ӏарбош амин ду вай, цӀано мича амин, вай Ӏарбош цӀено муха хила еза. Вай зуда, вай наной амин ду-кх вай, цӀано я кхидерг дан. Оцу хи шукъа Ӏаш ма ду вай, цхьана хӀума дан а ца дезаш, и лела а ца дезаш, Библию чу тӀехойшина дӀай-схьа лела а ца дезаш. Дела зударшка аьлла дара, Дела шайн берашца хьуьжаре, маьждиге дӀа а ца йогӀуьйтуш, дешийтахьара шайн бераш, намного выгоднее хир дара шуна. И дешна ваьлча, нийсса цхьана шина год-два цхьана балха дӀавахча, цу шуна шена дӀаяхана йолу харж мел хӀоттийра дара шуна. Шайн берашка дешийтахьара, дӀа ца кхуьйсуш, хьуьжар дӀаделлий, цхьаммо цхьа сире ер ю, цига чу кхуьйсур ду шуна бераш. Дика хетар дац шуна, и Муслим СС и чу кхуьйсуш яла гу шуна. Тахана кхуза гайтинарг вацара, как раз сире бераш дӀахьийжинарг и газ ю шуна. И дин чу етташ. Вайн юкъера вац шуна, цхьа а нохчи вац, нохчийн мотт буьйцуш нохчи вац шуна иза. Сагатдеш бац шуна, дӀадахийтина, цигахь дахийтина, 14 тысяч бераш, нохчий бахийтина бу бераш цигахь. Эхь хеташ бац шуна уьш. Шаьш бахана бац, шайн бераш ца дахийтина шуна цига. Лоьхуг, со цӀахь волчу хенахь, со кхин профессеш деш вара, но и эцу профессин болх ца хилла. Меня заинтересовал автомобиль, и я сам пошёл, я мастер вац, мастер волча вахана, цунца болх беш. Короче, в течение полугода с ним поработал, нахватался, потом Ӏама вахана ву-кх со, не волчу вахана ву-кх, Ӏама вахана ву-кх, сам захотел, ты пошёл учиться. И я чё хочу сказать, например, иштта нахвататься йина, цхьа бокс йилли ас, ши бокс йилли ас, тӀаккха уже арендовать ца еш, латта эцна построить йина, сайн гӀуллакх дан волавеллачу хенахь. Кхин вита а ца витина дац, соьгара цӀока даккха гӀерташ. Дерлур дац ас шуна, цхьа а хӀума, короче, цхьа стычкаш хилла сан эцу гараж бахьана долуш, короче. Восемь берхӀалло валлалц сан чохь болх беш. Царна зарплаташ луш вара. ТӀаккха вуьтуш вацара-кх цара, сайн налогаш луш Ӏаш вара хьуна со. Сан ненан да велхара-кх дац со дӀавоьдучу хенахь. Хьо дӀа ца вахча а ца волу, но хьо хенахь дац, шена халахетарг хӀун ду, хӀо хенахь, хьо Сибре дӀавохуьйтуш ву-кх хьо махко бохуш дац. В наше время, 20-й век, хьо Сибре дӀавохуьйтуш ву-кх бохура сан ненан дас. Эхь ду-кх. Иштта дукха нах ма бу вай цӀера дӀабахана, кхин бита а ца битина баха. Цхьа производство йийр ю, кхин йийр ю, вай меттахь аса бохуш ма ду цигахь цара. Хьан бохий, хьо жим болх бан, жим движение йолаелча, так ложи то наверх. А кроме налогов ты должен там 50, хьан бохий, 50 на 50 болх бийр бу аьлла. Хьан, суна хезар ду-кх и цигахь цхьа болчара. Вот, да, а потом, а ты лур дуй, дац аьлча хенахь, ту вай хьан боху, хьуна цхьа инспекция ши, цхьа инспекция ши, хьо метте штраф ши хьуна выписывать еш, хьуна ца йогӀуш, свет отключать еш ши, аса свет дац ца хилча йиш йолчу меттехь, свет отключать еш, газ отключать еш, и пал ма лело цара. Хьуна доцург дац, метте хьуна тӀе штраф ши, мраф ши хьоьга дӀакъовлийта кхин. ДӀайоккху хьоьга, или юххе хьавала вай, цхьаъ, кхин цхьа вариант ю те, хьавала вай, тхан накъост дӀаоьцур вацара, хьайн зам дӀаоьцур вацара, цхьа завод диллина, цхьа цех хилан волуш, замдиректор дӀаоьцур вацара, Кхин хӀума ца оьшу шуна, хӀокхунна зарплата хилчахьана, Ӏамийчахьана. А ты год, он у тебя сидит рядом, мичахь дӀайохьуьйту, мичахь хӀун йохьуьйту, он смотрит за тобой здесь. И шо ма даьлла, приходят тебе, говорят, а всё, хӀинца хьо балха Ӏуьйра хьавеана, а хӀун леладо? Со балха веана, сайн балха веана, я хьан яц, сан ю олий, а хӀун? Иштта деш ма ду цара иза. Хийла соьга дийцина ду-кх иза. Иштта хьан баьхкина, яра хӀума дира шенгара шайга, а кхоьссина, дӀавахара шайгара. Дан хӀума дацара гара, Ӏедал ду, и цаьрга царна тӀехьа лаьтташ Ӏедал ду. Дан хӀума дацара, ерг а кхоьссина, дӀавахара со. Раскручивал, работал, старался, ночами не спал. Иштта и болх дӀа а боккхий. Хьан егга а вложить долу хӀума, а кхоьссина, дӀаваха везаш вара-кх царна а дитина. Да, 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 и ма дай и лоьху. ХӀокхахь суна накъост ву, цӀа а вахана дац, пхи шо хьалха ду и, цӀа а вахана, цӀахь цех йиллина, хӀун я, кораш, неӀарш деш. Цех йиллина, короче. Нормально ду и, нормально ду, но цхьа шо дели, юха Францехь гина суна и накъост. Ас боху, юха вийра. А, дӀавалла, цӀахь кхин вита а ца витина, дац, юха Франце схьавеара ша. А цех хӀун де? А, цара, короче, пал бира суна цӀахь. Ца дийцира цо ша ма-дарра, но, видимо, отжали у него цех. Хьан кхин хӀума дац, хьан йоккху цара, хьан боху, аха, ша боху, шен хийла соьга дийцина ду кхин хӀумаш дац. Цхьа нормально шайн болх беш дӀатасийла воллуш шайна цигахь. Хьан боху, вас волий, шайн са кӀахьа кхин хӀума дац, сан оьшуш хӀума дац, я шен Ӏама вен яр волий, Ӏама а волий, тӀе хӀума даьлла. Свободен волий, хьан веанча, я балха веанча, ахь хӀун леладо, хьоьга просто нагло тӀегара, ахь хӀун леладо. Шайн балха веана, хьан болх бац яра. Хьан кхузахь хӀума дац гартан, хьайн паргӀат хила олий. Пинка тебе под зад не дают, просто выкидывают тебя тут. Всего лишают. А возмущаться довольно, пинка могут, и посадить могут, и убить могут. Да, да. Так ещё до олуш хезна хир ду хьуна, Лёха, например, цхьа заграница, цхьа хӀума открыть йинчу хенахь, цхьа гӀазкхий цӀе хуьлу, цхьа Россияра веана хуьлу, короче. А, это наш россиянин, это... Так этот россиянин что делает за границей? Чё вы у себя в стране ему не дали место? И цо олу вай цхьа болчара, да? Чё вы у себя в стране не дали развиться человеку? Он ушёл в другую страну и там развивается, а щас вы понтуетесь. Это наш земляк с нашей страны. Это он, это наш земляк с нашей страны. Тхайниг ву и бохуш, да? И хӀума шуьца. Шайн махкахь ваха а ца вуьйту, нах бовду эцу махкара, тӀаккха кхечу махкахь хьалабаьллачу хенахь, я и тхайниг ма ву олу тӀаккха, дац? И ду сан дог детарг. Спортсменаш вай, да, боьхина, молодёжь, спортсменаш хуьлу там, цхьа вон пачхьалкхе, тебе дали все условия, хьо принять бина, хьоьга, хьан семьяга, хьан дай-наной, хьан валий, ну, цигахь, ты там вырос, дӀатасавелла, Ӏеман хьуна, цхьа хӀума, тебе все условия создали. ЦӀа хир ма яцара условияш. Ваха просто Кадыровым бовза дӀавоьлла, дӀабоьлхуш. Цхьа жимма, цхьа вовза волавелча, дац? Дохко боху цаьрша. Кайга регом хьайоккху, эр кхус цӀоган кӀира мира тухуй. Но Битарбиев гуш вац хьуна, Лёха. Массо а хӀума дита а дитина, Америке дӀаваха, Америке Ӏаш ву. ЦӀахь Ӏаш вац хьуна. Сан ненан агӀорхула, сан ненан шича кӀант ву хьуна. Между прочим. Америке Ӏаш ву, цӀахь пал бу бохуш, дац? Не живёт он дома. Висар ма вац цара. Всё будет, там, витар ма вац, использовать вир вон вахча. Использовать йина, потом жима уже всё, дӀаваьлла аьлла хеташ дац аьлла. Выкидывают тебя тут. Хорошо, если все деньги не заберут, что ты заработал. А вопроса не задаются люди. А почему этот человек живёт в другой стране? Не задаются этим вопросом. Все говорят, что там плохо за граница, Америка, Европа, это всё плохо, бохуш. И къамел шуьйца вай цхьа. А с вопросом не задаются, а почему такие известные люди все живут за границей? Не живут там, уезжают оттуда. За маршалла, буьйса. А у вас там день же. Хьели маршалла хуьлда. Шу деш ду? Маршалла, Заза. Дели маршалла хуьлда. Слушаю вас. Ужас какой-то, ужас, юкъ. Маршалла хуьлда, Заза. Деш ду шу, могушалла. Маршалла хуьлда, де. Массаьрга маршалла ду шуьга. Булат, маршалла ду хьоьга. Орга, маршалла ду хьоьга. ЛД. Ибрахим. Ибн Маймун, маршалла, массаьрга доккха маршалла. Вейс. Принцы под ногами не растут, чтобы дойти до Эдельвейса, нужен труд. И чечен, марша вогӀийла. Тел чу баьхкина шу, марша вогӀийла. Шу юкъа-юкъа духуш. Субботний и яц, Ибрахим, в этом. Нет? Не будет сегодня? Дела, субботний пока ца йо, тормознуть йо. Там дукха гӀуллакх иштта хӀора почти дийнахь, тикток ши. Та такой еш хен, яза еш, и ца иштта. Подготовленная тема. Гога, марша вогӀийла. Гога ву хӀокху чохь, бехк ма билла, Ибрахим. Гога ма вара кху чохь, ма Гога вац. Он ставит такие эти тире, чёрточки, такие чёрточки. Но он однажды написал Магога, и с тех пор я его так и называю. Ты ж, хорошая тема была, я слушала, сидела и молилась, чтобы меня не окликнули. Лехаг Ӏийрам вацар. Де дийца ца хазумш, ахь дийца. Хьажи цӀа хай йолийла яц, массо да боьдуш буй с этим, джизья даяхь. Ора шарахь дӀабоьду уьш. Лехарг, и вай йийцина, и цӀа йийцина тема яц, суна ца хета хьуна, с самого начала шайгара еш яра аьлла цара. Цара царна тӀехьа лаьтташ болу гӀазкхаш выдавливать беш бу и чуьра нах. И цхьа накъост, хьоьга санна, соьга дийцинера, марха доцуш, нери Жигули яц, хӀинца нах иномаркаш хохкуш болу ша Жигули, тӀаккха шен хӀусамнана оцу дӀахӀоттийна базар хуьлучохь, ша сийхьа ваьлла хьавогӀуш, дистанци цхьа километр бахара цо шен базарна, шен цӀенна юкъахь, шен цӀенонна. Ша дӀакхаьчча а вацара, чу баха, хӀусамнанера боху шайга телефон ечу. Цхьа даже среднее положение Ӏаш вац хьуна накъост, иштта положение бахьана долуш. Хьавола дӀа аса, иштта хӀокху налог ло боху шайга дӀа аса. Ой, багажнике шестерка ша хӀун налог лур ю дӀа аса? Хьо шен бала бац, варе хьовса хьо санна ло боху шайга. И цхьа Муха эр дара иза? Воьлхуш ву аьлла, воьлхуш вацара, ну, даг чохь цхьа воьлхуш санна дуьйцуш вара, и дац. Оцу просто мичахь вара ца хууш, хьал тӀехь ву-кх ша, да, саба. Илма даже доху. Просто таксиш бац. Просто таксиш бац. Шайн налог далош, такси болх беш бац. Уьш догӀу телефон, например, хӀоцунах цхьа и по интернету цхьа болх бац хӀинца, таксисташна луш болу догӀу, набирать еш. Где там эти звонят на телефон, там, лелаш. Уьш хьалуьйтуш цаьргара, кроме того, что ты платишь налоги, оцу метте подключиться, цунна тӀе подключиться дина, хьо хӀунда дина олий, хьоьгара я машен дӀайоккхуш, и паллийла, биллил бу булинера цара. А потом всех, налог вышел, загружают тебя там, загрузить твой, он, ер дини, вож дини олий, да, хьан машен арестовать йо, тебя выкидывает оттуда. Шайн таксопарк чхьаиллан. Аса наха со аьлча, хӀун дийр дара те, мича гӀо вара те цо аьлча, иштта дагадеара суна, адам иштта выдавливать деш ду-кх цара эцчуьра даса. Первый хилларг-м ша цхьа иштта хӀуманна арабевлла бу цхьа, кхерам, кхечунна. ХӀинца цхьа выдавливать деш хета-кх суна цара адам эцчуьра специально иштта цхьа йина программа ю-кх иза гӀазкхашна, вайчаьрга лела йойтуш. Мотт буьйцуш болу нах буй цаьрга, лела дойтуш, шаьш кхехьа лаьтташ бу. Го-кх суна и сурт. Ю этноцид ю-кх дӀайоьдуш. Ю там, это, къамел дац. Суна сайна хеза ду-кх, телевизор чохь. Бюджете ахча даций, ери, ожи, там, это где-то, если не ошибаюсь, где-то порядка 8-й год, дуй, 2008 год. ЦӀа вахана волуш. И радио чухула дуьйцуш дац цара. Телевизор чухула Кадыров там выступает, бюджете ахча даций, городской бюджете. Муха дац, говорит. Ара баьхна, метте хӀуш духкуш долу зударшкара ахча хьагулдан деза бохуш. Ара хӀуш духкуш долу зударий бац, зударий бац баккхий нах. Ца хуьлу цхьа хӀуш духкуш Ӏаш. Цаьргара налог собрать еза бохуш Ӏаш ву-кх. Представить де, картина яц. Ахча муха дац. Уьш грузить беш. Ара бу, Делахь, шай цхьа, я пенсии далахь, дацахь, цхьа бохкуш бу-кх уьш, цхьа выживать деш. Пенсия ма яц, цига цхьа пенсия аьлла ма яц. Луш ерг. Ас копейкаш ду. Цу тӀера краяш, кроить деш, леш, и тӀе, и тӀаьхьа выдавать деш, беш ма бу цигахь, и кроить деш кхел пенсияш. Дерг хьа ца луш. Хьалха хилла. Со дуьнен чохь волчу хенахь, баккхийчара дуьйцуш дагадогӀу суна, котаме хууш леладора бохуш. Кхетора цунах, но и дешнаш церан дара. Желгаш ма и, налог, бандитский. А керта ет буй, столько ты молока должен был государству сдать. Котамаш ю, а я говорю, я суна дагадогӀу иза. Ненан йолчу хьалаван волуш цигахь. ХӀокху котам вир, ты должен месяц столько-то яиц сдать. Ет буй, столько-то молока должен сдать в месяц. Цхьа хӀума дагадогӀу суна, дийцина. Ас кхиша анаша дӀайина хилла юкъ поле тӀехь. Нохчашна хууш ца хилла и хӀун ю. Шайн до комбайн яц, цуьнца хьакха хьокхуш, иштта хӀума лелош хилла-кх цара. Цу тӀаккха иштта нахана хаийта аьлла-кх цара, муш бац, и беш бу шаьш, мушана цуьнан иштта дӀайина хӀума ю, специально цунах дика муш бало аьлла. Иза нахана, иштта мох баьллачу хенахь, цара дийцинарг ду. Мох баьллачу хенахь, хьажа хьакхеташ хилла-кх царна и Цунах дуккха пыль хуьлуш хилла, тӀаккха иштта хьакхеташ хилла. ТӀаккха дехьа-сехьа юкъахь Ӏаш болчара олуш хилла, къа лелая олий. Ида юкъахь болу нах, делахь ма дика нах бу уьш, дай, даим суьйранна гулалой, дигге цхьа боьраш Ӏакъуш дац цхьа бохуш. Кхано дийцара цара. Оказывается, цара хьокхучу хенахь и дӀаса, яц и комбайн ша, цуьнан мохо пыль хӀума царна тӀе а кхеча, вукхеран самукъа дуьллуш йолу, эца белхар дай. Йо, иштта лелийна дӀаяккхара бах цара, дуй. Иштта нахана хӀун до ца хууш, анаша йина, анаша лелийна вай нохчичо. Краснодарский край, хӀинца лелаш ма ю цхьа охранять еш. Конопляное масло там делают, там, и вот, и цунах йоккхуш пыльца яц, иза йоккхуш. ТӀаккха вукхунах верёвкаш хӀума еш, хӀинца цигахь йолуш Краснодарский край лелаш ю цара. И дӀаяккхийтар цара, американцаша дӀаяккхийтина иза. До куда-то, в какой-то, и хӀун олу цунах, муха олу цунах, по растительности царна юкъа боьлхуш хьайна подписать дайтина, дӀаяккхийтина иза. Много полезных свойств у этой конопли, она быстро растёт. С неё там можно и ткани делать, и верёвку делать с неё, там, и конопляное масло получать. Дукха полезный свойства, дукха ю цигахь конопля яц. Иштта подписать яйтина, кехаш дац, дӀаяккхийтина ю цара иза. Аз уггар сутара меттиг, цигахь хӀинца, иштта ойла елахь хӀинца суна, тамашийна ма хетий вай адаман цхьа дуьххьара хӀума хезча хенахь. Иштта уггар сутара меттиг ю бохуш, йийцина, йийцина, цига дӀакхаьчча хенахь, тӀебаьхкинарш хуьлу вовшах хӀума информаци передавать деш, дукхахьолахь. Ӏарбо мотт ца хаа дукхахболчарна. Шаьш Ӏарбой юкъахь участвовать деш бац, только белхалой барий. Иштта гуллуш хуьлу цигахь адамаш. Русскоязычный тӀаккха. Беш, ну, там. Ю тӀаккха, и юкъахь ала ца волу, совет луш бу цигахь, муха лела веза, хӀун дан деза. Варелуш олий, да. Дуьххьара зуда чу хаийти, такси чу, такси бегге хуьлуш бу, Сауди почти хьуна иштта го-кх, хӀунда аьлча оццул дукха мигранташ бу цига хьажа дан, тӀаккха адам дукха ма хуьлий, тӀаккха каждый сезоне арабовлуш хир бу-кх шайн машинашца. ДӀабаханчаьрга цхьаьнгге машина ма. Зуда чу хаийти, хьо юха чу ма хаалахь олу-кх. Даже перепросить дерий цигахь. Мо, хьо дуьххьара чу хаьа бах. Хьо веза вац, тӀаккха зуда чу хаийти. Хезча хенахь цхьа секундочкахь шок хуьлу-кх хьуна, цхьа тамашийна, ахь ца ло-кх хьуна, муха хуьлу олий. Оццул святой меттехь олий. Кажется, вайга ма дийцар ца хилла. Бу-кх цигахь. ХӀинца гинча дац ситуация, что видео чухула хьожуш хенахь со дац. Муха эр дара хьоьга, цига цкъа гӀур вацара. Цига боьдуш болу нахана до того дона, важа церан гергара нах бац, цара шайн пен юххе, пен бу-кх церан, стена плача. Цигахь йолу порядок. Всё равно цига дӀабоьдуш болу адамаш дац, Ӏеха а белла лела. Желать до-кх ас и порядок царна цигахь иштта хилийта. В общем, дона, уьш долу моменташ, цигахь адаман тӀе вон моменташ дуй. Адам лачкъадар вон момент. Адамийн сий тӀе кхийдар вон момент. Адам лазадар вон момент. Адам ца хууш хьаша дийр вон момент. Цам 1500 иштта ле цигахь, шиъ чин тӀе тетта дона. Условия цайна оцу миллиард хуьлуш а, условия я. Иштта положение цигахь ерг дона. Цундела важа наха более грамотный, более цхьа адам лору-кх цара, го-кх суна цара, адам лоруш дуй, даг лоруш ву цара, зуда лоруш ю цара, делить бинаш. Хархойш. Адам сийсаз доккхуш бу, сийсаз доккхуш хет. Хьабай тӀулг хьал ца вусса. Гуш хир бу инна, малх буга, бутт буга. Нет, чтобы проблема. Дукха волча дийца а ца дуьйцу, дуьйцуш хезаш дац. Ца дуьйцу цара, дуьйцу хӀума ца. ХӀинца хӀокху хене бойла нах бу-кх, ла, воздуха тӀулг бац цигахь, уй, ша бу бохуш, Ӏаш ма бу бохуш. Это во эзаршка адамаш дахана. ХӀунда ца олу цара? Нахе вукхара кхечаьрга передать дийр ма дарий, дейша яхана, улхо яхана. Да тӀулгам хӀума яц, хӀума йоцург ю иза, мет, хӀинца оьхуш берш, хӀинца цӀа ваханарг шолгӀа воьдучи, кхоалгӀа воьдучи, хӀокху къиношца цӀанво бохуш дац, хӀинца ван тӀулгах хьо. Бат а яьккхича метте корта чу баьллина, бат яьккхича чу баьллина, хӀун тӀулг бу ца гац метте. ХьоштагӀа чу лаьттина болу тӀулг хьабеана болу. Цунах кусок ша, кхо кусок и меттан чу яьллинарг. Цунна объяхкаш хьо цӀанлуш ву боху. Представь, цига оьхуш бу-кх. ХӀинца къинош лийца шарахь къинош луьйцу, я шина шарахь къинош луьйцу. ЦӀанвала воьдуш ву-кх цу метте. Кхин галдаьлла кху ду, Новая мулька, новая мулька придуманная. Да, да. Кхин галдаьлла гинза, хӀинца вай шафиӀ ду бохуш, делла нах ма дай вай. ХӀинца хӀума нахага го-кх наха иштта. Зудчуьнга цхьамма хьакховде туьйху шийкара ца. Аса хьакхавелча гӀийла моменташ суна хеза цара, хӀинца ламаз ма эций, суд, суд. А ца хууш хилла хӀума ду иза, явно умышленно дина дац. Дела, иштта ца хууш дац бохуш. Юха цигахьа и извращенец вац. Цу цецваьлла гинзи, хӀинзи ца кхета цо. Оцу накъостий карара ца долий ламаз. Вукху нах карара ца долий ламаз. ДӀахӀотто ламаз тоху цара. Магош беш, Ӏуьллой бу-кх цара магош ма дай. Иштта ма ю извращенец. Я Ӏарбой ю, ега извращенец цигахь. Цигахь йийша, ша, еша цигахь. Понятно. Хьалха-хьалха хилла ма дац и, со валгӀачу ван хьалха-хьалха иштта хӀумаш хилла дац. Нововведение ма яй, церан маттахь бидӀа дац, и ма дай. Ва ду де, тӀулган объяхча цӀанло бохург дац, нововведениеш ма ю тӀулгана объяхча. Во, чу корта белан, тӀу бяхча, облизать бичи, боьха тӀулг. Ас боху, хьоштагӀча лаьттина болу да. ХӀун олу цунах, цхьа смола яц. Мастика хьал машина шал. И санна йолу цхьа хӀумма чу юкъе белан, кхо тӀулг бу цига болуш берг цигахь. Хьал цхьа целый тӀулг хир бу хьоштагӀча лаьттина. Кхо кусок хьайилли, хӀун тӀулг шу цара хьайиллаш. Цунна объяхча хьо цӀанлуш ву боху, нововведение яц. И придумать. Дера, дера, дера. Каждый год оьхуш берш, каждый год оьхуш берш бу, через 2-3 года боьлхуш берш бу, цӀанбала дац, цӀах къинош лийций, йода боьлхий, нах бойий, кхузахь йолу цига оьхуш берш бац. Алаца Межиев, массо шарахь лелаш вац и цига. Дера ву-кх, хьалха волий. Нах бойуш, царна етташ, цу юкъахь присутствовать деш лелаш вац иза. Ву. И мульк придумать йинарш уьш ма буй, цига нах дӀалелабо бохуш. Ахчанаш гулдеш, цу тӀехь ахча доккхуш. Кехаш, дой, ер дой, вер дой, гостиница бочий там. Цу тӀе кредит деш лелаш ма буй ахчанаш. Хьаллайта TikTok лайтай цхьаммо цхьа ди. Обу Кирилл вуй кху чохь? Обу Кирилл вац, цуьнга латийта теша иза. Ай, Бутос латийна шайн цу чу иш хьабогӀий, цара лартӀахь цига меттан вистхила ца вуьциг. Да, са разнобой яхать еза для разнообразия. Еза. Да, да, да. И уьш сразу кхечу теме тӀе бахало уьш, вайчара тӀе бохуш, шу эццахь и дай, шу хӀокхахь важа дай олий дац. Цара юха дӀа царна жоп дала гӀерташ дӀагӀерта уьш. Юкъе буьй иза яц вайн вообще тӀехь кхечу оьшу. Я имею в виду, исторический, политический нормально ду, иштта просветить бажал, иштта ду, иштта ду, разные сказки. А вот церан религиозный тема яц, иза вообще оьшу яц вайн хьала а еш, тӀехь кхийса а хета, хӀунда аьлча оно полностью вай болото юкъа дӀа чу дуьгу. ХӀунда аьлча хӀорш цхьа дӀабуьйлало, шай цхьа хьадисаш дийций, шай цхьа ижмаӀ йийций, шай цхьа раввинаш бийций, короче. ТӀаккха вукхеран и санна дерг дуьхьал хӀотта ду, и как будто бы хӀокхеран муьлха дин гӀоли ду. Хьовсуш санна, короче. Да, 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 да. И руль цунах. Вайн вообще иза оьшуш вообще пал ма бац, как будто бы вайн бусалба дин цхьа чмарит деш, короче, иудаизм, чо дика ю бохуш санна цхьа пал ма хуьлу цигахь, среди двух огней, короче. Цундела ас юха цаьрга, хӀинца церниг миссионерческий ма дац, шу цхьаьнгге тӀелаца гӀерташ дуй, дац. Всё, шуьга хӀун а динарг, шу цигахь цхьана дийнахь цхьа де кхаьчча яло мега шу аьлла, хьан хӀун бала бу иштта, тхайн ду-кх иза, всё, дӀаделла аьлча, там дальше не надо об этом говорить. ХӀорш, короче, шайн ца хууш а, ца оправдывать дан гӀерташ, и, короче, иза хуьлу-кх цунах. ХӀокхеран дуьйцург, хӀокхеран дуьйцург цхьаъ хуьлу тӀаккха. ХӀокхеран паритет хуьлу-кх цу тӀехь. Вай цу юкъа цхьа бага Чу бохуш болу цхьа нохчаш леладо и там метте, шайн агитаторш яц, хьаоьций, а у вас это олий, дац и, кость кинут, и начинается вот это вот. Вайн оьшуш. Да, вайн, иза, вай нохчий, вай нормально хӀуманаш долуш ду. Всё. Это шена лаахь. Так, короче, 3,5% бусалба бу аьлла. Ща. Кхин нах, короче. Чу ца еча. Цара эстир хьайвеча, хьайецин уже хӀинца маслерчи надин хачу чӀеришна хари. Цара хӀинца искажать деш беш ваша ма бай. До хьовсал до, Медине ваханчина, марха хӀунда кхобу аьлла хаьттинчина, 10-гӀа число кхобучина, цара хийца муха хуьйцу. Вай 9-гӀа кхобур ду боху цара, ле 11-гӀа кхобур ду. Цара кхобуш ду, дийнахь кхобуш дац хьуна цара. Иштта эстир хьаэцна ма дай цара йомаш. ХӀа, главный идеолог вац, Халимов. Иза ву цу чу ваха а хиъна, хӀа, ша йолу ваххабит дӀайолуш изначально хилла волу Халимов вац. Цхьа хӀун яздина вай нохчалла ду, цхьа хӀун яздинарг ду бохуш. Хета, цо деш долу къамелаца, он даже цхьа где-то процентов 18 кхин вац-кх иза. Вообще ни хрена тянуть ца до, цхьана Турция, ататюрковский Турция ваха а хиъна Ӏаш вара. Цхьа хӀун яздинарг вай нохчий ду, ша еха буьйсанаш йийшар, цхьа хӀун яздина дера. Вай хӀун яздина иштта радикалаш бу, левый куьйга тӀехь цӀе доьллина сахьт а ду кхунна, под эвлаъ косить деш. То есть он там процентов 18 не тянет. Хета, даже самый главный ваххабидовский идеолог. Шаьш мода дерг хьан ма дуьйцу цо, мел вегаш удостоверени кисан доьллера, комсомольчий, партийчий хьан гулбелла. Задание ела аховшин. Вайн цхьаьгара, левхагара кӀай Ӏаьржий башхалла яц, и идеология яц, религия церан левхари, цхьа интерес яц. Ю, цхьа, хӀара дон, цхьа прогресс хуьлуш долу хӀумаш дац, вайн нахана пайден долуш. Религия тӀехь дац. А вайна ша специально царна хаьа хета, цунна иза тӀебоху цара и нах. Аса ала хьажара со цаьрга иштта, шу юкъера дуй, шу кухни, ша дегги хаьа, кхечаьрга а баьхна аса. Ма хетта цаьрга хӀума. Всё равно иза тӀебоху, а вуьйш та без тормозов. Да, цига. Ма яхха лицемер, ша представить дан, ша йол и джихад ши, и хӀумаш кхайкха а дина. Ӏад ца Ӏийна дац. Вай къам иштта халчахь а хӀоттийна. Едда дӀа а яхана Турци. ДӀо мила ву хӀара? Вай масхара делхар вай, троллить еш дац. Цхьа хӀун яздинарг вуй, кусарни юбки кӀелахь вуй, цхьа хӀун яздинарг дуй бохуш. И хӀуманаш дуьйцу цунна. Иза вахьа а вехна цига подкинуть. Представь, йойла шаьш лахьел дӀа а яхана. ХӀинца вахьа а хуьлуш, со иштта дин дӀахӀоттийча цигахь иштта, со чӀогӀа дукха везаш вара, наверное. Цхьа хӀун яздина дара. Вай иштта нохчий хӀуманаш хила ма деза вай. Нохчалла тӀе доьхуш бу-кх мел вайга. Боьха хӀума, насколько боьха хӀуманаш уьш, да? Цхьа эхь ца хеташ, да? Они вот дальше готовы паразитировать на этом ублюдках. Ма кхаьра болен ма бу и кхаьра. И тӀом ца баьлла, цхьа бахьана дитина ма дац кхаьра. Цо вуьйцуш волу Умаров вуй цуьнан брат. И Умаров Нохчийчуьра. Блин, цо и муха элира те вана? Если типа независимость Ичкерии, это конец джихаду на Северном Кавказе. Что это? До того стерва, да? ХӀара цуьнца хӀара цхьа жамаӀат ю кхеран, кхеран вуьйцуш волу Бисаев кхуза кадыровский байракх музей чу а йиллина, кхузахь маж хьалханехь дӀа а йолуш лелаш ву. ЦӀахь долуш дӀа а, короче, лаьтташ дуй. Цигахь цхьа брат ву бах, кхеран депутат. Кхеран вуй хӀоттанчу жамаӀат эмир ву. Кхеташ шу кхеран лелийнарг, кхеран лелош дерг дальше. Делахь, эца Бако волчу нах где-то иштта цхьа Далла хан хир яра иза, вай цигахь волуш. Бакина дагадогӀур ду. Через год дац, Ӏале, лай тӀом болуш далале, баьлла хан иштта. Хила дукха хьабаьхкира уьш, и шарӀа хилла уьш. Юха цигахь, и цхьа жамаӀат чу шаьш хӀун яздинарг ду, Къуръан ду бохуш, эца копейка йолу агӀо тӀегӀерташ бара-кх уьш дуй. И сом долу агӀо, Бакин кхийдиг дагадогӀур дуй. Сих-сих ца хилара эца, ну, суна гинчина. Бега хьабаьхкина бара-кх уьш цига. Ши направление яра, цхьаъ Грузия, важа Баку хьабаьхкина бара. Эцу хенахь, вана хӀара уццул ву боху кӀентий дон, жагӀа туда-сюда ваша. Муха баьхкина, и дитина аьлла. Сайн даг чохь мнение яра-кх сан иза нах. Муха хета веза? Дукха бара-кх цига баьхкина дуй. Иштта Грузехь хила хир бу-кх уьш. Прямо Бакура Грузи дӀаяха гӀерташ берш бара, дукха ца бахалора, из 10 один иштта вахалуш вара цига. Баьхкина яхаш шуна, шуна шайн бӀаьргашна гайна мукъе. ШарӀа юкъахь хилла вай, ши хӀун аьлла шай, и муджахӀидаш буй, и хӀун яра иза. ЖамаӀаташ уьш яра уьш цигахь. ТӀом Ӏадбитина бай, дӀабаьхкина нах бара-кх шуна. И гайна бу уьш. Иштта Абакина гина. Они в этой передаче замутили так, как будто бы ещё хӀара герой волуш санна, понимаешь? Цига ваха а хиъна. И мила ву хаьий шуна, и Халимов чохь гойтуш ву? Со хезаш вац, вуй кху чу? Хезаш ву. ХӀа, и Халимов мила ву хаьий шуна, оцу передача чохь гойтуш? Суна дага ца гӀо-кх. Масхадовна юкъахь хьийзинарш бац уьш? Масхадовн вице-премьер ву. Да, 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 да. ХӀинца дага веана. Не, кхета шу, это после президента как бы второй человек, да, второе лицо. Представь, хӀара жамаӀат ши-ши хӀорш оцу юкъа кавбийца а бина, цигахь и гӀурт кега а бина, и жамаӀаташ, и джихадаш, признание независимости Ичкерии — это конец джихаду на Кавказе бохуш. Къамел дина болу нах хӀинца ваха а хевшина, со иштта чӀогӀа дика вара, нохчи а вара со. Иштта нохчаш, масала, цига юьртахь, цига хӀун ю иза, районехь болчарна, масала, вехаш иштта лор вара со. Тхо иштта, и цхьа ваххабисташ буьйцу, тхо хилла-кх и ваххабисташ бохуш, дац? Кхетий, цхьа вообще они полное продолжение, изнасилование, там, полутрупа чеченского, понимаешь? Дальше тухуш бохуш. Ша беш вообще на военное время вообще выше керцан йохуш на момент военный. Но это люди, которых должны исторически в дальнейшем полностью обозначить как враги нации, как враги народа. Это просто так нормально хӀума дац. Это цхьа куропаткаш ма хуьлу иза нагахь санна, и хӀун ду цхьа дальше, вон дерг, дика дерг определить ца деш, дальше тухуш елахь, это означает, что продолжение куропатить. Дохко бойла аьлла хетий хьуна уьш? Они хотят продолжить то же самое. А бехкара во главе аховшач ма бу уьш, миллахала во главе юха хир болуш бу уьш. Халимовы, Ахмадовы. Ой, мила вара иза? Ермоловкехь хилларг. Это же одна банда вся эта, блядь. СМ. Стрим хьалатоьхна, салатоьхна бохуш вара кхуьнга, ИбрахӀим. Опять убежал. На фото Теркибаев в центре возглавляет делегацию чеченских парламентариев в ПАСЕ. Вместе с Теркибаевым депутаты парламента ЧР Ичкерия, перешедшие на сторону врага и за 30 сребреников продавшие честь, совесть и доверие чеченского народа. Группа из этих предателей-депутатов ездили в Москву во главе с заместителем председателя Темировым Исой, ныне живущим в Берлине, немецким спецслужбам на заметку, для того, чтобы в угоду Кадырову-старшему, естественно, не за бесплатно, объявить импичмент воюющему против русских оккупантов чеченскому президенту Аслану Масхадову. которого сами же поставили на военные рельсы, приняв закон о военном положении. Некоторых из этих предателей уже нет в живых. 28 апреля 2003 года в «Новой газете» под номером 30 был напечатан материал Анны Политковской с заголовком «Кто остается живым?», из которого следует, что захват террористами заложников в театральном центре на Дубровке, как минимум, контролировался российскими спецслужбами. Анне Политковской удалось встретиться с Ханпашой Теркебаевым, находившимся, по его словам, в составе группы террористов и выполнявшим задания некой спецслужбы. Имя Теркебаева, как участника отряда Бараева, было опубликовано газетой «Известия» незадолго до штурма театрального центра. В апреле того же года тот самый Теркебаев находился в составе российской делегации в Совете Европы в качестве представителя чеченской общественности. А 15 декабря 2003 года на чеченской трассе Грозный — Червленая произошла обычная, на первый взгляд, авария. ВАЗ-2110 вылетел в кювет и перевернулся. Водитель погиб на месте. Два пассажира получили ранения. Погибшим водителем оказался Хампаш Теркебаев. Официальный вердикт автоинспекции: водитель просто не справился с управлением. Дело закрыто. С Теркебаевн родственникаш буй те? Мичара бу те? Корни посмотреть бы ихние. ГӀазкхаша шаьш дӀаваьккхира и накъост дуй? Не, ваьккхинера иза, само собой, когда вот царна встречаться дина ма хиъна, дӀа ма яьккхина цара хӀума. Ара ца далийта. Цара йина ма ю организовать йина. Иза до Норд-Ост, хуй Норд-Ост, и до Беслане йинарг цара йина ма ю, спецслужбаша йина ма ю. Ю, ю, организовать. Дера ю. Кхо сантиметр шеко яц хьуна цу. Не, я знаю, что там до, хӀинца и Беслан, ну, Норд-Остехь, они за 2 месяца ходили, массарна предлагать деш, давай кхуза организовать йийр ю бохуш. Цига меттехь и Норд-Остехь организовать йийр ю бохуш, предлагать деш лела ма лелий уьш. Суна мичара хууш ду иза просто, цигахь и цул тӀаьхьа Москва защищать деш, нохчаша хьийзабеш, карманаш защитный лелаш бац. Цара дийцина ду суна, цхьа бизнесменаш бац цигахь хилла болу, коча оьхуш. Шайн кхо-виъ саго, цхьа адвокат нанять вой там заранее. Шайн бохург буй хууш уьш. Иштта, и пал хилий цигахь цара, нохчашка ахчанаш дохуш, и кисан, выбирай или наркотики, или патрон, олий, да, ци кисан патрон кхуссийти, чугӀуш, и там садились там. Я ахчанаш дохуш, и пал ма хилий цигахь. А меттехь за ремонт школы яц, цига оружие завести ма вайн цара, какая-то бригада там занималась подряд, хьаэцна ремонтом школы, Бесланехь хилла яц. Иза кхана зударшна дӀадуьйцуш ма дуй, цига чохь хилла зударш бац, осетинаш дӀадуьйцуш ма дуй иза. Цара шаьш а цаьрга бохуш, цигахь чохь хилларш а, цӀера хьалаьцна дӀавигнарш бац, уьш хилла цигахь там. Человек пять-шесть, по-моему, там. Уже чубоьхкинарш, до Ӏедало дӀабигнарш бац, кто год назад, кто 5 месяцев назад, кто там 8 месяцев назад дӀабигнарш. Так как они оказались в Беслане? Вопрос интересный, конечно. Уьш зударш хьадуьйцуш ма дуй цигахь, зударш царна тӀехь наехать дина, зударш хьийза ма бини цара цигахь, бакъдерг цигахь цара шайга дийцинарг. Шаьш уже дойр дуй хууш. Вукхара цаьрга дийцина иза. Чохь хиллачара. Ша яра ву, яра ву, там, чувоьллина вара ша, цигара хьавалийна ша бохуш. Боятся говорить. Норд-Остехь, я не знаю, две сестры, которые за наркотики по 7 лет дали. 2 года сидели там и сразу оказались там. Потом ихняя мать, Церан написала жалобу туда, как это попали туда, исчезла тоже. Эй, Патрушев болх бара иза мега. Тоже аргунский, Бараев, ещё он ещё. Шиш. Ас Бараеве куратор мила волу дийца ма дийцини кхузахь. Случайно вийна он Бараев вац. На него стена, ну, и танк выстрел йина, рядом со зданием попал, стена обвалилась на него. Что ли он из. Просто случайно цигахь ву аьлла, военныйчарна доложить дина, военные там окружили, царна хууш ца хилла, агент ву юха там. Церан агент хилла. Но и шен соьла тӀехь Сталине бюст дӀа а эцна ваханарг вац, он курировал его. Алханов вац. Вопрос в том, что 7 лет тӀехь чубуьхкина болу нах, 2 года только отсидела, попали там. Вот вопрос. И сразу и вопрос, когда подняли, сразу затихло всё. Как и рязанским сахаром. Чохь хилча, и цхьа гӀазкхи зуда яц, оказалось, там Москва яхана, гости яхана цигахь, они там театральная хуйца. На Дубровке там оказаться яц, цо дуьйцуш, вайша вара цунна церан хьаькамаца. Цо цаьрга дийцинера иза. Муха дара, хӀун дара цигахь, цара вукхара дийцинчунна тера ду цигахь, чохь хилча. И шайн полностью власть шайн кара хьаоьцуш дац. Губернаторов назначать, там, или там, всё, уже не выбирать, а чтобы назначать. И шайн карьера деш, и Россия яц. Кооператив «Озеро» яц, цара шайн иштта разработать дина хӀума ду иза. Цара дийр ду, кхечара а дийр ду, но исполнительный дерриге динарг нохчий хӀума буй. Не, исполнители тюрьма чуьра хьа а ваьккхина, оцу метта чу кхоьссина хилча, исполнители ма ца хуьлу, получается. И мила ву иза, ФСБшник вац, я и фамилия яцара цунна, иза хьагайтина сурт дацара, как фамилия вара цунна. Теркимбаев вара, мила вара иза? Теркимбаев вара иза. Иза работник ФСБ ма ву иза. Шен удостоверение кисна долуш. Он их завёл туда и оттуда соскочил. Шиъ ма ву уьш цигахь соскочить динарг. Уьш чу бигана цига. Шайн канал шу ара ма болийтина, кхана оцинца Политковский встретиться дина ма хена авария йина вийна ма ву иза. Следы заметать деш, шайн белла валахь царна дӀаваккхар, царна ши копейка мах ма ца хетий царна. Агент, не агент. Много знает, он понял, ша вен кечйина вуй. С Политковской встретился, ей рассказал это, рассказать успел, а журналистами западными посольстве цаца. встретиться, встреча йийр ю аьлла, цхьа договорённость хилча, бухахь хиъначул тӀаьхьа ду цара дӀаваьккхина иза. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба нахе лайшка, Аллахе лайшка, Путине лайшка, Бензомане лайшка, лайшке приветствие лур ю вай. Марша нохчаш, марша догӀу, массо а Деле маршалла хуьлда. Бисинчаьрга. Мичара йила шу? Хьо мичара йила шу, Буто? СМ мича вахана те? СМ гире ван цхьана, дайса, яккаш. Со хӀинца до публикаци чохь тана. Ши ечун чохь ву аьлла гойтуш вара суна. Пайхамарца лайш дӀа муха хеташ хилла хьадис. Даже нахала доккхуш вара со, кхо цхьа лайш дӀахоьцуш хилла бохуш. Наха хӀумаш ма дицира, нийса нах вац, со чу вахана. И тема дӀайолуш, пайхамарца лайш дӀахоьцуш хилла хаьа. 3 сентября вы все... Муха ца хаа, дера ца хаа, ба, шен дара, цхьа лай дӀахоьцуш ма вац цо. ХӀун дац. Безо всякого преувеличения, абсолютно. Висият хуй ма хаьа. Понятно. Значит, идея джихада вам... ХӀокху хьажа, хӀокху стага ша лечен, шен лай дӀахеца аьлла, шен лай йина, дош делла хилла, обещал свободу после этого. Деллий делла. Цу дийнахь Ӏакхайкхина, хӀара дӀаваьккхина ву, хӀокхо цунна дош дохийна, цунна весет дохийна хӀокхо. Замкнуть. Замыкание. Это. И хуьлийла дац боху иштта, иштта цхьамма яздина. Ва цхьамма яздина, суна а цхьамма яздина. ХӀара Бухари хьадис ду, хӀара къобал ца дахь, бусалба вац, хӀара къобал деш верг бакъдерг суна таг ца хета боху. ХӀара къобал ца деш, бусалба хуьлуш вац, но хӀара къобал дича таг вац, уже нохчи хӀетте яц. Нохчи баши бийца ца веш, лайш буьйцу меттехь, нохчи вообще бийца хьакъ дац цхьанне. Лай бохуш, къамел деш меттехь, нохчи цӀе яккха эхь ду. Марша вогӀий бохуш, мостагӀчуьнга маьршо кхийдош болу нахана юкъахь лайш муха буьйцург бу. Короче, замкнутый, ну, это публикация, хочу квасис. А кхин ма ду, аса целый главш гойтуш ву со цунна. ХӀокху хьажа, бариг ву лайш бохуш, продажа рабов, 112 глав. Вообще кхеташ вуй ба, лайш бохуш, главш, торговые сделки, хӀокху хьажа торговля сенца ю. Адамаш духкуш, бариг, хӀун ю хаьа? Лайш бухкуш, бариг хилла-кх пайхамар. И дӀагайташ, дӀадеш, ахь дийцича, дӀаэш, ша кхета ца веза. Кхета ша меттавац, ва дела, дан хӀун ду? Ва со хьажа вахана-кх пайхамарца лай дӀахецна. ХӀокхо шен зудчуьнга лай дӀахецна, зудчуьнга аьлларг ду-кх кхузахь. Ахьа нийса ца дина, ахьа хьайн ненахоша агӀор, хьайн гергарлочарна дӀавеллехь, шозза ял хир яра хьуна аьлла-кх пайхамарца. И ду-кх хьуна лай дӀахецна. Хьан нана елча хьуна юха вогӀур вара хьуна иза аьлла дац? Да, да, я обратно пришёл, не отходя от кассы. Ну, а с Богом, шен дош делла, обещание елла, Ӏумрат дина, дӀаваханарг вац со, велла волу. Цунна дош, цунна весет шайга, короче, йохийна хӀокхо. Позвал тот же день этого раба, чудилла шуна, аса хьадис, 2543 ду те, со бадан номер алес, Даьвеллис, ва нийса ала дӀакховлур ма вуй. Уже нийса деш вегӀечу болу. 2534, то есть, ва, уже галваьллера. 9-я глава, продажа мудаббара, то есть раба, получившего свободу после смерти хозяина. Просто ойла еш цунна, экран тӀе хӀотта аса. Экран тӀе хӀоттачу мон къобалдийр дара те хьа. Бисмиллах, хьо хьовсийша. Так. Сахих аль-Бухари. Книга, 49-я книга, «Освобождение рабов». ХӀокхеран освобождение, муха хьовсалаш дика. Хадисы 2517, 2559. 9-я глава. Продажа мудаббара, то есть раба, получившего свободу после смерти хозяина. То есть, хӀара лай а бусалба бу шуна, шуна ца хаьа. ХӀокхунна кӀеларнаш дӀаяха мегаш хилла шуна, хьайн хӀусамнаний, тӀехь хӀума йоцуш кхунна хьалха лелийта, вожделение лишать. 24-й аят, 31-й, 24-й сура, 31-й аят чохь ду шуна тафсир чохь. ХӀара лай кӀеларнаш дӀаяха мегаш хилла шуна. ХӀара веддачу Аллахо, хӀара юхаваллалц кхунна ламаз къобал деш ца хилла шуна. Хьадис ду шуна цунах лаьцна, Бухари, Муслим. 2534, пайхамарс лай дӀа муха хуьйцуш ву. Сообщается, что Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен Аллах им и его отцом, сказал: «Один человек обещал своему рабу свободу после его смерти. А пророк позвал этого раба и продал его. Джабир сказал: этот раб умер в том же году». Это вукху хьадис чохь тот же день хьакхайкхина за 800-900 дирхемов толкнуть вина аьлла ду шуна цигахь, мах тӀехь буьйцуш кхин а ду шуна. Ойла еш хӀокхунна, просто гӀуллакх ойла еш, коьрта чохь хӀума йисний вай. Эхь дац. Лайш бохуш лел барий гребаный. Лайш беш ца лел, ца лелай. ТӀехкхетча, юьрташна тӀехкхетча. Зударий хьийза беш. Вези, да, сначала из него нужно сделать раба, лишить его свободы. Потом уже ты его продаёшь. А так дӀаваьккхина Ӏаш бац шуна, хӀокхунна зуда а, бераш ду шуна духкуш. ХӀокхунна зуда шайн хазалахь, короче, и шайн жӀаьле болх беш лелош ю шуна, хьалаьлла ю бохуш. Аллахо магийта тхуна дӀанисъе бохуш. Нехан зударий бу шуна. Кхетий шу, церан кӀелонаш юьйцуш хьадисаш ду шуна. Чуьра хӀуна кабурачуьра хьалаьхка оьший, ца оьший, аша хӀунда йоккху кхин хьал бохуш, пайхамар цецвуьйлуш. Просто де дуьйцуш дерг хӀун ду, нехан хьалаьхка кӀелонаш юьйцуш хӀу къохьена. 2229 Сахих Бухари, 109 глава, продажа рабов, хьадис дешиш. Поистине, мы захватили пленного, любим богатство, бо пайхамар, вот чу это, чу эшу. Трофей юьйш. Ну, как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно? Разве вы делаете это? Боху вукхо. Да шу лела, я говорю, хӀу къамел. Вам ничем не навредите, если вы не станете делать этого. Ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится. Говорит, дӀайолуш, говорит, придурок, бо хьал доккхий, ца доккхий, короче. Цхьа разница яц. Нехан зудариг кӀелонаш юьйцуш вара мудак вахе. Цигахь нехан зуда хӀотто езаш ма яц вай. Нохчаш, вай дайша вайн дина хьайца дуьсу хӀума. Хьай, васам, хала да, хала ду, таг хала ма веза, иштта дуьсуш тӀаккха хӀун хаьа кхузахь хӀун ала деза. Хьайн нана, хьайн йиша, хьайн хӀусамнана, хьайн йоӀ, хьайн вешин зуда. Иштта уьш хӀитто безаш бу кхуза. ТӀаккха и аят даийтинчунна тӀера, иза пайхамар тӀера, хьо дин тӀера дӀадала таг хир йо ваьхьа. Иштта дан дезаш ма дуй? Хьайнаш хӀиттабел циге? Ва ислама, аьлла, къобал а до ца до, хьовсур ду, хьуна хьалха деш хилийта иштта. Иштта хьо дӀавихкина ву лазийна. Хьан зуда ю кхузахь, юьйцуш хьан йиша, хьан нана, хьан йоӀ иштта делахь. ХӀокхеран цӀийнан дай дийна бу иштта. Хьуна хӀун дан деза? Пайхамар са дӀа тӀе бохуьйту эшкал, короче. Аллахо мегаш ду боху шуна иштта дӀанисбан. Байракх бацахь, полный тӀе бохуьйту. ХӀокхара олу, вай и шуна а динг, там мах бина, хӀуна а динг, царна йогӀург дӀа а ло, хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ, хьан хӀусамнана, шайна йогӀург дӀаеллера, яхке, кӀега тӀулгаш хьоьхуш, бидӀожан уллица йоцу, Ӏарбош кӀел юьжур ю. Бля, шу вообще придуркаш, бля, шу лартӀахь йий? А? Это нехан зударий буьйшур бу аьлла, хӀунда дагадогӀу шуна уьш добровольно цига кӀел? Под страхом, да, ша е, шен доьзалхо вуьйр ву хьан, короче, дуьхьало яхьа. ТӀаккха принуждение ма ю, насилие ма олу, изнасилование ма ю. Собар де, со хӀинца ламаз эцна хьайогӀу кечъелла. Кечъелла гӀур ю хьан нана, хьан йиша, хьан хӀусамнана, хьан йоӀ. Ас тӀелеци, Аллах милосердный, хӀара сан цӀийнда, короче, суна оьшуш вац, цунах лай ве, цуьнан кӀелхьарнаш дӀаяхийша, евнух вайша цунах. Шайн зударий берзан лелийта йиш хир яра шу, 24-й аят сурехь, 31-й аятехь. Вай Аллахо баха ма боху, уьш дӀаяха мега церан иштта зударий. Шайн зударий хиджа, иштта дӀаяхийша, цунна оьшуш яц уьш, сан цӀийнда кӀелхьарнаш. Иштта хаза тӀелоцур дара вай, дарий, массай, машалла, блядь. Мама, хаза дин ду вара. Иза лаьмнашкахь йина бовш, иза лаьмнашкахь йина бовш яц. И цара кхачош ду-кх хӀара къамел, иштта цара хӀунда дина, со хӀинца полностью тӀаьхьа. До последнего сопротивления нах цара дерьмо. Слушаю, марша догӀу массо. ХӀора стага шен Биография ю, хулкъ. Начиная с рождения, детство, юношество бохуш дӀайоьду. Жимош муха кхиа ву, да-нана муха кхиийнера. ТӀаккха жима стаг хилча муха вара. ТӀаккха жима верг дӀадуьллу вай.